Ég meina stundur seldi ég 100 sko. En þú veist, þetta ekki til þess að ég geti haldið upp 5 mánuða fjölskyldu. Já, nei. Okay. En, þannig að ég var, þú veist, þetta var baráta, líf mitt var baráta sem ung maður, ég var nú geðdeild og ég var að skúra og auðlýsingastofu og til þess að geta haldið þessu bókuð komikandi. En þú segir samt, að kvótið því, það sem þú segir, Bjartur gengur briljant, en það eru kjörór fyrirtækisins fé skorti mig ein. Já. Og sko, setni í viðtalinu rakið það að þú sérst að skúra kirkjugólf og bara, veist að halda einhvern veginn saumónu saman bara með aukavinu. Já, já. Sko, ég hef alltaf sagt það að, þú veist, maður heldur aldrei með svona lúserum. Maður á alltaf að koma fram með svo sigurvegari. Já. Það er, sko, algjörlega hárrétt. Og ef ég hefði farið að segja, þú veist, ég reyna að gefa út bækur sem eru ofsa góðar og hérna, engin vill kaupa. Ég meina, hver heldur mér svona manni? Væli við því? Nei, fjerskorti mig. Harry Potter hafði vissulega áhrif á heilu kynslóðunar, en ekki jafn mikil áhrif á neittmann og Snæbjörn Arngrímsson. Eftir að Snæbjörn hélt erindi fyrir nemendur HÍ eitt árið, sagði nemandi við kennara áfangans, wow, hann hefur gert líf sitt að ævintýri og hitti þar með naglan á höfuðið, þessi eljusami nemandi. Snæbjörn var 25 ára, þriggja barnafaðir og eigandi forlagsins Bjarts. Í blaðaviðtölum á þessum tíma að finna myndir af Snæbjörni og stóra fyrirsagnir sem segja Bjartur gengur briljant. Og síðar í viðtalinu útskýrir hann að peningageymslu Bjarts séu stappfullar enda kjörol fyrirtækisins fé skorti mig ei. Raunin var þó sú að Snæbjörn vann nætuvaktir á geðdeild og skúraði kirkjugólf ásamt öðrum aukavinnum til að halda fyrirtækinu og fjölskyldinu á floti. Hann talar þetta hugarfar hér og eftir sem hægt að kristalla í setningunni að það heldur enginn með lúserum. Hann vildi frekar koma fram sem sigurvegari þó raunveruleikinn væri allt annar. Snæbjörn virtist vera í þessu fyrir gleðina, þangað til endurskoðandir hans hringdi í hann til að spyrja hvort skynsalegt væri að halda rekstrinum áfram með svona stóra fjölskyldu. Þráttur að bera sig alltaf eins og sigurvegara, þá var þetta ekki símtalið sem hann vildi fá og þar með hófst ótrúleg atburðarás forleggjara sem snýr rekstrinum upp í listform. Hann ræði til sín ímyndaðan starfsmann, veitir bókum sínum ímyndu verðlaun, hringir sjálfur í sig því það svo lítið að gera, rambar á Harry Potter, selur milljón eintök af Da Vinci lyklunum í Danmörku, selur forlög sín bæði á ótrúlegan hátt og af ótrúlegum ástæðum fyrir virkilega, virkilega mikinn pening. Hún flytur svo á ólífubúgarð á Ítalíu, eins og fólk gerir. Ég ætla þó ekki að segja ykkur alla söguna og læt Snæbjörn það sjálfan. Ég vissum að þið hafi gaman að þessum þætti og ég vil þakka Snæbjörni kærlega fyrir komuna hingað í stúdíóið. Ef þú ætlar ekki að fjárfesta peningunum þínum í nýstofnað bókaforlagið þitt, þá alveg eins gott að fjárfesta bara í sjóðum. Þú getur nýtt þér sérfræðiþekkingu íslenskra verðbréfa á fjárfestingum með kaupum í innlendum og erlendum hluta- eða skuldabréfasjóðum. Athugaðu hvaða leið henta þér, það mjög auðvelt að hefja viðskipti inn á ivaf.is. Talandi forlög, þá forlagið með stóru F-i og litlum greini með bókabúð á Fiskislóð 39, þar sem að finna ótrúlegt úrval bóka frá öllum útgefendum landsins. Ef Snæbjörn vekuði til vitundar og þú þráir að lesa meira eftir þáttinn, þá að gera að kíkja á bókamarka forlagsins sem stendur nú yfir og til 3. oktober, þar sem hægt að gera hreint magnaðadíla. Eða fara bara inn á forlagið.is og versla þarinn. Löflétt áminning að þegar kemur að gæðum þá vil ég að þjóðverðinni gerir rafgeymarnar mína og Ítalir sjá pítsuna. Gæða rafgeymarnir frá Bosch fást hjá Kemi á Tunguhálsu 10 og hágæða handverks La Pala pítsabottarnir eru frá La Madre Pizza. Og líf og fjölskyldan lætur ólífur og ólífuolíur og landsliðsleiki í fótbolta ekki næja sér. Auðvitað skapaðu þessi sitt pláss á pítsavellinum líka. Sænski samstarfsaðali þáttarins Pogen, hvernig læt ég auðvitað vilja að svíarnir gerir kanilsnúðana mína, jafn góður að vetri til og sumri og svo Pogen líka með brauð fyrir öll tilefni sem fást í öllum helstu verslunum landsins. Hönu, Lingrófa og fleiri góð. Sjóvá tryggja svo ánægðir viðskiptavini og hafa gert það 5 ár í röð samkvæmt íslensku ánægjuvoginni. Það er sem dæmi fyrir tilstilli góðra þjónustu og þess að tjónlausir viðskiptavinir í stofni fá hluta iðgjalda sinna endurgreiddan ár hvert. Þetta er þetta að vita. Það komið að Snæbjörni Arngrímssyni, gjörið svo. Ég vil líka spurði þér að því margóft sko því að lesast með allastu börnum minni, barnavagn og annað barnið upp á barnavagninu og hitt einhvers þar á háhesti. Þá voru átt spurði hérna, Snæð, þú veist þurð það er til getnavagn, veit ég. Og þá heyrir orðið getnavagnir í fyrsta skiptum. Nei, nei, það var sagt sko, en þú veist, ég á 5 börn. Já. Og ekkert þeirra er planlagt. Nú, ok. Þau kom bara. Þetta bara gerist. Já.
einmitt koma heimnum á hann 25 ára samt með þrjú, ég meina sko 25 ára þá ertu búin með menntaskólan og háskóla líka eða kláraðu ekki háskólan? Ég kláraði ekki háskólan sko ég var sem sagt 25 ára þá var ég í að læra bókmyndafræði og sálfræði bæði? Ég byrjaði sálfræði, tók tvö ári sálfræði og sá að því var í því var búin með tvö ára og sagði Þetta er ekki líf mitt að alla vera sálfræðingur. Ok, en þú ert samt ekki raungreina maður, svona meðan við sálfræði og bókmenntafræði, svona verist vera einhver, varst að flýja starfræðina? Nei, alls ekki, þú veist, ég held ég að teki eiginlega hvernig einasta auka áfunga í starfræði í menntaskóla. Já, ok. Mér var svo gaman í starfræði. Já, alveg. Já. Ok, ok, þannig að það er einhver raunvísindi að nýja líka. Já, já, en svo, þú veist, þetta var nú það tímabil í heimsögunni að svona sálfræði og bókmyndafræði það var svona mjúka greinar, það var í tísku sko. Mjúka greinar, einmitt, já, það er svona einmitt, anstæðan er öngreinar en ég vissi ekki hvað þetta var að kalla, sko, þetta var eitthvað mikt í þessu. Já, og þetta var áttu við mig sko. Þú ert náttúrulega prestssonur. Já. Er það alveg upp á kristnum gildum? Já, já, algjörlega. Og það var rauninni sko, þegar maður er pressunar og sérstaklega á þessum árum þegar ég er ungu maður Já. Og badn, þá höfðu prestar miklu svona meiri þýðingu, þá þeir voru sem sagt virðulegri hluti af samfélaginu en þeir eru í dag sko. Já, ég verð náttúrulega skjótaði þetta inn hér, þegar ég segi, þú varst náttúrulega prestssonur, eins og það hafi þýtt eitthvað og eins og það þýði eitthvað í dag, það ekki við sem bara pappi eða mamma er prestur, en svona, ég slæði þessu samt fram eins og Já. Þetta sé eitthvað þýðinga mikið já. Og ég held að þetta sé miklu þýðinga meira fyrir þér heldur en nokkuð tíma mér. Já. Heldur að það við lita líf þitt að pappi þinn hafi verið prestur? Það er engin spurning, sko. Ég hérna áttaði mig á því og kannski áttaði mig bara svona smá sem að því að það var miklu meiri svona móralska kröfu til mín sem bats en til annara. Einmitt. Það var miklu hærri móralsku standart sem var settur og þú veist, ef ég var að gera eitthvað af mér Þá sögðu þetta fullanumarki, þú ert pressunur, þetta máttu ekki gera. Þetta, þú, og svo var hringt í fóreldra mín og hérna, og talaði við þau og spurt hvort að ég var ekki til, eða þau voru til að fá mig til að leika við strák, eða, já, sem var í ekkert svona villingur, eins og það var kallað. Ég var fengið að leika við krakka sem ég áttu í erfileikum. Ég var oft... hengu eitthvað krakkar og eftir mér sem ég átti að leika við vegna þessi og pressunni ég átti að hafa þessi góðu áhrif á fólk bara getur við fengið hann snæbjörn hérna til þess að leika við krakkar minn og hatt góðu áhrif á hann já, wow. Strákurum minn er í félarnar svo leðilegur og hérna hafa svo vond áhrif hann, getur ekki beðan snæbjörn að leika við hann og sko er það bara að það er svona prest já. Eða varstu líka svona ljúfur og þægur krakki Já, ég hef örglega verið ljúfur krakki, ég held það nú og hérna, það hjálpaði mér, ég hafði svo mikið áhuga fótbolta Já. Frá alveg frá því að var smá krakki og var svona góður í fótbolta sem krakki mm-hmm. og varð auðvitað gífulega vinsæll út af því eins og maður varð sem ef krakki er góður í fótbolta á þessum tíma, Já. Varð auðvitað vinsæll og góður í handbolta, fyrirliðin í bekkjaliðin og þú veist, þannig að það var svona krakkarnir þekktu mig ok, og líka prestssonur og prestssonur sko já, góður í fótbolta og prestssonur, ekki bara eitthvað góður í kristinfræði eða þess að það sko nei, líka nei. Góður í fótbolta já, já. En, já, já. Það er svolítið góð blanda geta bæði en var þá, heldur við sko og hefur eitthvað svona hort tilbaka að þú hugsi bara eitthvað herri, það er meiri krafa á mér bara hérna, þú veist smitar þetta ekki bara svona út í lífið eitthvað hefur þetta aldrei fundið í þeirri stöðu bara þú sérst að reyna að bara svona, uppfylla aftur þessi einhver svona prest sonar skilir þinn ómeðvitað Jú, ég held að reyni þetta hafi nú alveg lítið og geri þá, ég held að eins og þú segir alveg réttilega sko þér er alveg nákvæmlega sama hvort ég sé pressunar ekki Einmitt. En þetta hefur þetta fylgir mér alla tíð sko Einmitt. Og þú veist ekki það að fóldra mín hafi verið eftir mér og segir, ég meina, þú eru að gera þetta og þú ert kristinn maður eitthvað svona, það var ekki þannig, það var ekki svoleiðis Nei. Það var bara í loftinu Já.
morals gilda að vera gott barn. Já, einmitt. Góður drengur. Úf, það getur samt verið byrði á lítil börn, held ég. Já. En ertu mjög kristinn í dag eða leitið trúin niður? Sko, það var nú þannig að pappi minn messaði á hverjum sunnudegi og þegar ég var bara, þá fór ég í kirkju hverjum sunnudegi, það var bara svona tilherði því að vera í þessari fjölskyldu. En svo þegar úlýsáru þá sem sagt, þá hætti ég. Farið kirkju og hef ekki farið kirkju síðan eiginlega sko nema þú veist í jarðaferri eða brúkup eða slíkt þannig að þú veist kannski er þetta eilíft uppgjör við foreldrana en sem sagt ég hef ekki farið kirkju síðan og mér ég hef ekki verið sérstaklega mikill þjóðkirkju maður mér finnst þjóðkirkjan ekkit fyrir mig. Nei, það kallar ekki á þig. Nei, trú og svona það, ég hafði haft gífulega mikinn áhuga á því. Já, einmitt, þetta er náttúrulega, já, það er ekki annað hægt og þó sem maður aðlist ekki, sko, já, bara trú hvernig þetta hefur litað mannkynið. Já, og það hefur, og ég hef mikinn áhuga á trúmálum, þannig séð. Já. En kirkjan segir mér ekki neitt. Nei. Afsakið kirkjan. En það gerir það ekki, mér finnst þetta bara eitthvað embættiskerfi sem hefur ekki með trú að gera. Nei, einmitt. Þú ferði í MH, er það rebel ákvörun? Voru ekki bara einhverju heipar og rebelar þar á þessum tíma? Nei, sko, MH var bara skólinn í hverfinu. Já, ok. Ég kemur alltaf minni, sko. Já. En það var 15 minnur gangur í menntaskólinn hann var að líða og það var næsti skóli. Einmitt. Það var ekkit með uppreistna. Vílík uppreistna, það er í hverfi skólan. Nei. Þannig ég var í menntaskólinni Hamra Hlíð. Ok, og hvenær er það sem að þú ferð út í bókaútgáfu? Hvenær nær bókinir? Þetta er nú allt svo mikla tilvílnir í lífinu, svo þú veist, sko. Já, já. Þitt líf, náttúrulega, Snæbjörn, er sko, ég get ekki beðið eftir að fá að taka þess að sögu að þessi söndur, en þetta er ykkur tilvílnir ofan á tilvílnir ofan á tilvílnir. Já, já. Þannig að hérna, ég held að sé mjög gaman að rekja þetta og náða eins grunninum á hreint því að, þú veist, framvindan er nokkuð ótrúleg. Nó, yes, ég veit það nú ekki, já. En sem sagt, ég fer í, já, menntaskóla og svo fer í háskólan og svo eiginlega, þú veist, í miðju bókmyndafræðinámi ákveði það að fara að gefa út bækur. Já. Ég held að ég var svo heillaður að það var bókafólag sem hitt Svart og Hvítu á þessum árum sem ég var svo gífulega heillaður að mér finnst þetta eitthvað svo flott fyrirtæki það var eitthvað bara æðislegt við þetta, svona sprúðlandi og flott og ég hef alltaf haft áhuga á bókum og lesi mikið og þetta var nú bara eitthvað svona gefa út bækur sem var svona góða bækur og svona, gera þetta svona vel, þetta var eitthvað fyrir mig þannig ég hef bara áttu þetta enga peningi ég var þetta með hús fullt af börnum og átti ekki krónin en sem þetta einhvern veginn tókst mér þó að gefa út þarna tvær bækur fyrsta árið sem bara seldist ágætlega undir formerkum Bjarts tvær þýttir bækur og hérna og það gekk vel, síðan fór ég sem sagt, held ég áfram og fór langa ekki út íslensku höfund og gáði út alls konar svona já, ljóðabækur sem seldist ekki bauð í bala, sko. Nei, hvað er að seljast ekki bauð í bala? Kansi 35 myndug eða eitthvað. Og þú prentar hversu mörg? Kansi 300. Já, ok. Já. En engir. Þú veist, ljóðabók, þú veist. Nei, ég nefnilega hef ekkert samhengi, sko. Nei. Og fólk í dag held ég á mínum aldri, það veit ekki hvað er marga bækur prentaðar, sko. Nei. En þú veist, bara svona, já, þetta er bara, þú veist, tölur, já, gott við mig. Já, ég meina stundur seld ég 100, sko, en þú veist, þetta er ekki til þess að ég geti haldið upp 5 mánu fjölskyldi. Já, nei, ok. En, þannig að ég var, þú veist, þetta var baráta, líf mitt var baráta sem ungu maður, ég var nú að geði deild og ég var að skúra og auðlýsingastofu og til þess að geta haldið þessu bókuð. En þú segir samt, að kvóti því, það sem þú segir, Bjartur gengur briljant, en það eru kjörór fyrirtækisins fjö skorti mig ein og sko, setni viðtalinni rakið það að þú sérst að skúra kirkjugólf og bara, veist að halda einhvern veginn sem hann er saman bara með aukavinu. Já, sko, ég hef alltaf sagt það, þú veist, maður heldur að
aldrei með svona lúserum. Maður á alltaf að koma fram eins og sigurvegari. Já. Það sko algjörlega hárrétt. Og ef ég hefði farið að segja, þú veist, ég reyna að gefa út bækur sem eru ofsa góðar og hérna, engin vill kaupa, ég meina, hver heldur mér svona manni? Já. Væli við því? Nei, fjerskorti mig. Það var sko stór opna og bara fyrirsögnin, Bjartur gengur briljant. Já. Bara svona þvílíkt sjálfstraust í þessu. Já. En síðan samt, sko, þú veist, eins og ég segi, það síðan rakið, það, þú veist, jú, þetta vissulega harkan, en það gengur briljant, sko. Já. Og líka, þú veist, ef fólk kom með einhver hugmyndir sem þú áttu, hérna, góðar og fólk sagði, ég meina, þú áttu ekki efni á þessu. Á ekki efni á þessu? Já, nógu peninga. Hvað málið? Bara hvað vantaði? Þetta þetta bara svo gott attitude. En var þetta í álfurinni eitthvað svona sem þú bara ákast að vera með eða varst að grínast út af fyrir, mér finnst þetta sko, mér finnst mjög fyndið að lesa þetta. Já. En varst í álfurinni svona bara, herri, þetta bara höfðu að fara mitt gagnvart lífinu núna? Já. Sko, ég ekki þannig ég ekki þannig í lífinu að ég planlegg eða spekulur eða svona, þetta var bara eðlileg hlutur Já. Mér fannst ég sigurvegari og þá tala maður svona ok, en sko síðan eitna, já, hefði gefnir hans jú, bara, hvað, já, no opinning, en síðan það bara herðu, þú ert hérna með þrjú börn og við eigum ekki nóg fyrir hérna í matinn eigum ekki nóg fyrir í matinn, við eigum viss nóg fyrir, hvernig takla maður svoleið svona? Já Sko, í rauninni, ég hef nú kannski bara verið svo óþroskaður, held ég. En þú veist, ég var auðvitað neittur til að hafa endurskoðanda á fyrirtækinu eins og mann sem eiga fyrirtæki er svo sem hringir endurskoðandinn einhvern tíðan í mig. Ég var þó nýbyrjaður, kannski búin að vera með fyrirtæki í fjögur ár. Og hann segir, sko, hvernig það, þú veist, þú ert með þrjú börn, og þú veist allir að halda þessu áfram og svona, ég hef áhyggjur að þessu og mér brá svo að endur sko, hann er maður sem er svona vita peningum og bara ábyrgum að segir svona við mig Já. Mér brá rosalega, ég maður þegar ég lágði landvaka þessu nótt hvað þetta svona ríkilegt bara, aha og ég veist að jæja, ég verð að finna metslubók Ég verð að finna meðslubók, ég get ekki bóðið upp á þetta að bara eitthvað fólk út í bæ sér hringja og ágjá fjölskyldin minni Nei? Og svo hérna leið aðeins og ég fór að svona setja skannan í gang sko, hvað er meðslubók og hvernig finnum maður það ég var áskrifandi að þetta því ég bara áhuga maður á svona útlendum tímaritum um bækur og svo sé ég svona pínu litla svona tilkynningu heila að útsi komin í Englandi bók sem heitir Harry Potter og viskusteinninn eftir unga konu sem kom frá Skotlandi og hún kom sko þessi ný konund í búður og einhvern veginn fekk ég þessa flug í höfuðið að þessa bók skildi ég fótt til Íslands og ég hringdi nei, ég sendi auðvitað fax eins og maður gera þessa tíma til umboðsmannsins sem hét Christopher Little og ég, mér varst nafni líka mjög svona sympatíst og hann líti að vera góð við mig og selja með þessa bók út í stæðan héti svona fínu nafni og svo fekk ég þetta ekki neitt svar frá þessum manni og hérna ég skrifaði aftur og fekk ekki svar svo bróðu konu minnar var í Bandaríkjunum og bauði okkur til Bandaríkjunum til heimsækis og ég veit að fyrstur sem ég gerði var að fara til bókabúð í Bandaríkjunum og að þetta hvort þegar ætti að gera bók Harry Potter og viskustinn, nei og ég man það að ungi maðurinn í bókabúðinni fór í tölvu og sem sagt pikaði inn já, hún komin út í Englandi hún kemur út í Bandaríkjunum sem sagt í ár en hún ekki til hér og fer ég heim og skrifa enninu sem til með herra Christopher Little og hann sendi mér loks bókina og ég lest það og það var fínt og hann er ekkit vissum að þetta er einnig meðsölu bókina þú lest þess að fyrstu bókina í Harry Potter serinu og manst eitthvað hversu heillaður var það bara fínt, bara fínt, flott ég var rauninni ekkit rosalega heillaður mér varst fyrsti lutin hefur þú lesið Harry Potter? Já. Ná, þegar hann er hjá þessum fórstu fóruldur sínum já Ég fannst það ekki sérstælega skemmtilegt. Nei. Fyrsti hlutin. Okay. Varst þetta því? Já, bara í mugga heimum.
Já, hann er hjá þeim þarna og þetta svona, mér varst svolítið klísikend en mér fannst svo þegar sinns að hann fer í skólan og allt þetta, fannst mér fínt og ég hugsa að þetta gæti verið fínt og keypti réttin Já. Og svo sinns bað ég mann sem ég þekkti góðan þýðandi að þýða bókina og svo hugsaði ekki svo sem mikið það, það svona hugsa að hún kem út á árunin svo frétti það að þýðandinn hann sem sagt, var ekkert byrjaður og komin á eitthvað svakalegt fyllýri og hérna langtíma fyllýri og hérna bókið maður bara hjá honum og ég svo ákveð þá gefið þau bara næsta ári svo líður árið og svo kemur sumar og þetta voru þenn tímum þegar sko það var ekkert internet eða slíkt maður fekk ekki svo mikla frétti frá útlöndum þannig séð, ekki þannig maður En ég var sem sagt á bensinstöð í Skógahlíðinni, þú veist, sem heitir Orka núna, Já. Hét Selekt tímbili, við köllum hann alltaf lélegt. en hérna, ég fer þangað inn, ég búið að köpa bensin á bílinn minn og fer inn og þar svona tímaritar ekki ég bak við afgreiðslumann og ég sé efstar eitthvað mynd af Harry Potter á forsíðu Times. Mér brá rosalega. Þetta bókin mín og ég kaupi þetta tímarit og sé bara, þú veist, þetta að verða nýja æðið í heiminum, Harry Potter. Og ég þetta hringdi í þennan sífulla þýðanda. Hann var ekkit komin að fyllir innu þannig að ég tók bókin á honum og ég og fekk Helgu Haraldsdóttur sem var gífurlega mikið heilla skref fyrir mig Já. Til að þýða bókinu. Ung stelpa sem aldrei þýtt neitt. Mér leist bara svo rosalega vel á hana. Sæði, við þurfum að drífa í þessu. Og svo þýttum og ég held ég að þýtt nokkra kafla með henni sko. Já. Kom út. Og þú getur ímynd þegar þetta fátæka fóla þegar bækundur fór var maður var lagarnum líka sko. Já. Og við vorum að stapla þessu í sendibílina fyrir jólin. Og maður sá sko röðir af sendubílum með fullara Harry Potter og það var snjór úti svo keiraði þessi bíla frá þessu porti sem voru með, þetta var bara æðislegt Einmitt. Þetta var algjörlega, wow ég með metsölubók þetta algjörlega æðislegt 15.000 eintök bara já, ok, 15.000 anskotin maður en bitu, sko Þú tekur sjensinn á að prenta 15.000? Nei, ég var nú svo vitlið sko, ég prentaði 1500 til að byrja með. Já, ok. Og svo gekk þetta rosa hratt og ég sagði, what? Og ég prentaði aftur 1500. Já, já, þannig að ég er ekki eitt skot í byssunni fyrir jólabókaflóðið. Þú bara... Ekki þarna þarna, ég prentaði upp í 8 sko. Já. Þannig að maður geti bara að finna. En ég prentaði 1500 og svo 1500 og svo aftur 1500. Ég trúði þess ekki Vá. Að ég var svona heppin. svo prentaði ég eitthvað, þú veist. 8000 eða eitthvað og svo var alltaf fullu það var algjörlega það var svo gaman það var, getur ekki ímyndaði hvað þetta var gaman það var svo mikið fjör Já. Svo mikið gleði og þessi æðislegt léttir og Hringdir í endur skoðan og herri hvernig við fjölskyldan þín nei og svo þú veist sjö bækur í röðin og fyrsta bókin heldur áfram að seljast með hérna sjö erum alla alltaf Einmitt maður, einmitt, þetta náttúrulega bara verður bara svona sensation í rauninni þetta bara tekur yfir heiminn en þú sagði sko að þú sást Harry Potter fyrst þá var eitthvað verið að tala hann í einhverju umfjöllun bara í svona bookseller og það svona alls konar þú veist já þannig það bara eitt af mörgu já þú veist það bara út í komin bók eftir Snorra Björnsson já ljóð í 1000 ár einmitt. En þetta var eina þeim tilkynning þannig þetta var svona tilvílunarkent að þú ákveður bara ríð og vaðið með þetta Já, mér leist vel á það syns að þetta var badn og unglingabók sem fjallaðum strák sem gat galdra. Mér varst eitthvað, þú veist, mér fannst það potensiál í því að, þú veist, þetta er skemmtulegur heimur, einhver strákur sem getur galdrað. Já, einmitt. Það fannst mér, gæti verið, ég veist þetta ekkit bókina. Nei, það og þegar þú segir þú ferðandi bandarækina, þá er hún ekki til þar, hann hún er ekki byrjuð að slá í gegn á þessum tíma. Nei. Þannig þetta er svona, hvað maður að segja, já, þetta er svona mikil lukka. Já, bara, þú veist, algjör tilviljun, þannig séð, sko. Já. En já. Svo les ég bókin og eins og segi, ég menna, sá alveg þetta gæti gengi og ég vissum að ég myndi seljast, en þetta er því,
en það tók það að þú veist þrjár bækur fyrir Rowling að koma þess almenni í gang þrjár Harry Potter bækur já. Ok, þannig jafnvel þarna, fyrsta veturinn það sem að bara snjórun fellur og þú ert að raðast út þá var þetta ekki almennilega að fara það stað jú, þá var að því að töfuð hafið þannig á Íslandi voru þannig að þriðja bókin var komin út þegar þessi Times grein er skrifuð ok, ég skil, þannig að þetta gerist ekki strax Nei. En þarna sjáum við vantarlega að þú veist, það stefnir í seríu já, ég vissi það sko ég vissi það því að ég hef búin að tala við umbúrsmæðinu þessa bækur að það voru planlega sjö já, svo smái, hann sagði það já. Ok, en sko fyrir Bjart þarna á þetta, þú segir og manst eftir því að bílarnir keir út með hérna, bílfarminn og sko það er svo einlægt bros á andlitina þar við að rifja þetta upp en þú segir að þið voru að gangi öll störf veist, var þarna bara unnið veist, við allt saman sagt, þú sem starfsmaður hjá félaginu var það bara lagerinn og hérna, tölvupósturinn og faxið og allt saman já Þetta er ekki verið tölupústu þarna, sko. Jú, Nei, okay. aðeins byrja kannski. Jú, þú veist, ég las þetta handrið, ég las prófarkýr, ég sá umbrot og stundum og stundum bókakápur og þú veist, og lagernum og þetta sem þarf að gerast í og keira bækur út til búðanlega stundum. Og... Já, en þú hafðir digga aðstofakonu. Jú. Hún Ásta S. Guðbjörnsdóttir. Já. Geturðu sagt mér eitthvað frá henni? Já, sko að því ég var svo lengi einn og mér fannst það svo eitthvað svolítið auðmikilegt að vera einn alltaf þannig að þú veist, í staði þess að það staði alltaf snæpinn argur sem gerði þetta og snæpinn argur sem gerði hitt og eða ég var að senda höfnuna bréfið að þú veist að rukka búðir eitthvað það var alltaf ég sjálfur með þetta þó ómulegt þannig að ég bjóð til svona starfsmann á stuða Guðbjörnsdóttur og lét hana sem þetta sinna alls konar störfum og hérna og hún þýtti bækur og þetta var sem þetta ég að því mér fannst eitthvað slaft að vera einn langaði að hafa félagi sem það var ástam og hún sinti svo margur stöðum og það var einhvern tímann það var mér sér að var fréttablaðið bara einhvern tjónum viðtal við ástuð þess sko, þetta hringdi í fólöðu og ég sagði en ég ásta, já, hún er ekki hér en hún vil örgulega taka þátt þess að hann geti ekki bara hatt að skriflegt, þú veist, hún svarar og auðvitað ekkert mál og svo var það að þá að þetta svaraði ég fyrir hönd ástuð þess Guðbjörnsdóttur og svo að beða mynd af henni og þá að ég segi, what, hvað ger ég nú og svo fór ég á svona rústneska hérna, hjónabandsmiðlun og fann myndaði einhverju konu hjónabandsmið eitthvað sem ég held að það verið það og það fík svona fína mynda mjög sympatískri konu ungri konu sem er Ásta já. Og þessi myndi til í fréttablaðinu í alvörinu dugnaða fólkur og Ásta maður þannig að það eru kápur sem eru bara að kápa eftir Ástu S. Guðbjörnsdóttur og þýtt eftir Ástu S. Guðbjörnsdóttur sem er allt Snæbjörn Arngrímsson já og stundu þegar vorum þegar fór að ganga betur, þá kom Jón Karl Helgason inn í og vann með mér og við þýttust þetta bækur saman undir nafninu ástæðis Nó, ok, þannig hafa með því stundum Já, vel gert og þið, bygguð þið ekki líka til einhver bókmennta verðlun? Jú Guðbjarts einhver verðlun, getur það ekki verið? Jú, það gerði við líka sem voru svona svipuðu tægi Sko, málið var það þegar ég var með bókaforlagið í Íslandi þá hugsaði ég alltaf að mér fannst ég ekki sko businessmaður ég hef aldrei hugsað mig sem businessman eða þú veist og ég hugsaði alltaf bókaforlagið Bjart sem listform að rekstur á bókaforlagi í mínum huga var það bara listform þú veist að ég myndi gera rekstu bókafólis að list og hluti af því var til dæmis að fá ástu með og gera hana persónu innan fyrirtækisins eins og í leikriti og svo ákveðum við að búa til bókmyndavelun Guðbjarts Jónssonar Guðbjartur Jónssonar er þetta pappi ástæðis Guðbjartstóttur og Guðbjartur Jónsson er Bjartur í Sumarhúsum hann heiti Guðbjartur Jónsson
og þetta var nú svona eiginlega svar við að hérna að svo fyndið að að nú móðu einu sem lengur að mál og menning var alltaf með Laxnesvelunin og þá átti að senda inn handrit í Laxnesvelunin á þessum tíma en oftast komu ekki nógu góð handrit þannig að það var bara valið eitthvað handritum af höfundunum sem voru í hjá fólaginu til að veita Laxnesvelunin og astnalegt að mér við þetta að vera eitthvað finn, að pyrra mig á því þannig að við ákvæmum, við gerum líka svona og við ákvæmum að taka einn af okkar höfundum og gefa honum velun Guðbjörns Jónssonar og þú veist, auglisti það með einhverjum voða látu og þannig það var líka bara þú veist, fjölmiðlega ráta það upp hefur blótið velun Guðbjörns Jónssonar og við byggum svona, þú veist límið á alla bækur og rosa flottan límið sem setja bara bókmyndavelunin Guðbjörns Jónssonar og límt á allar bækur og við seldum miklu fleiri bækur við að annars gerðum sko. Í alvörun? Já. Þetta hljómar eins og mjög svona skemmtilegt og kærulaust og bara svona, hvað maður að segja, bara eins og sért í þessu fyrir gleðina þarna. Já. Og þetta, voru þetta skemmtilega tímar? Það eru gaman að hugsa hlýlega til þessara tíma? Algjörlega og ég held að það séð þetta svona góð afstæða til bókafólans það sem ég þekki þú veist, ég hef ekki þú veist, peningar það voru ekki málið í þessu, mm-hmm. hafa aldrei verið og kannski þessunum sem ég egnast peninga skilur við Já. Og þannig að það var miklu frekar að fyrir mér að sem sagt að gera þetta að skemmtun og ég meina, ég er kærulegs maður Já. Ég er það bara, þú veist, ég er ekki kærlega skakast fólki, en þú veist, mér er gaman að gera hlutina svolítið asnalega. Já, þú hérna talandi að gera hlutina asnalega, þá svona, var það frú Emilía og Bjartur, eða ekki? Sem sagt, þið rukkuðu verðið á blaðinu, var það sama á ártalið? Já, sko, við gáum á tímarit, sko, frú Emilía var leikhús. Sem bróður minn og Guðjón Pétursson stýriði. Þetta var svona undirgrátt leikurs og ansi gott leikurs. Bjartur var tímbili með skrifstofu með frú Emilíu leikursunu, í leikursunu. Þannig að Bjartur var, sem sett, já, það var hún samverið að skrifstofu út í Héðinshúsi sem þá var leikurs frú Emilíu. Og svo ákvæðum við að gera tímarit bókmyndir og leiklist. Og við stopnaðum þetta, ég man ekki hvenar 1995 eða eitthvað og þannig við ákvæmum ok við bara áskriftin fjögur blöðu kosti 1995 krónur og svo var það bara ákveð við skulum ekki speglur í því meira hér eftir hverju einustu ári hækkum við þetta tímarit við eina krónu, þannig að það fylgi alltaf ártalinu, þannig að þó að það var gífurlega verðbólk á þessu tímabili, það skipti ykkur máli og þú veist það árið 1999 kostaði tímarit 1999 krónur. Þannig var það bara... Ótrúlega þess að það hafa ekki margir aðrir tekið upp á að láta þetta fylgja vísutölu ártalsins, heldur frekar vísutölu neysluverðs þetta. En er þetta ekki líka smá svona merki bara, heyrðu, við erum í þessu hérna fyrir stemminguna. Já, það er bara, já. Það er ekkit hérna, hvernig er þetta hámarka arðsemi þessu tímariti? Nei, það var sko ekki, ég meina, nei, þetta var bara, eins og segið, þetta er hlut af því að, sem var bara svona hálf meðvitu ákvörðum að gera rekstur fyrirtækis að listi. Já. Finnst það mjög skemmtlegt koncept og sérstaklega eins og þú talar með ástöðu og svona, það sé bara hluti af listaverkinu. Já. Þetta er nú, sko, þú veist, ég var nú að segja það, þú veist, eins og niður, mér þótti leiðilegt að fyrirtæki óks ekki hraðar. Mér langaði, þú veist, þetta er því, þú veist, svona æðislegt fyrir. Þannig að ég var einn og svo var einhvern tímann, var ég fluttur á Bræðraborgarstíg og það var annað fyrirtæki sem hafði svona mikið átti svona var mér svona ljósmyndasafn sem var við liðin á mér og einu svona kemur Mörður Árnason í heimsum í það fyrirtæki og það var opið á milli Mörður Árnason vann þá hjá Mál og menningu og svona var einn af þeim svona í Mál og menninga klíkunni og hann kemur hérna og þetta er rétt fyrir jól og ég sit þarna einn í mínu fyrirtæki og sími hringdi ekki eins og nýja og það kom enginn í heims og svo fer hann í málum menningu og segja ekki að gera því að svo bjarti þannig
Þannig að ég var alveg rosa fúll yfir þessu. Þannig að ég tek, þá átti ég farsíma og hringdi í síman minn, borðsíman, og hringdi í dreng og svaraði á Bjartur. Og nei, því miður hún uppseld. Hún uppseld! Og þú veist, og neina, já, vildu, hæ, 100 inntök á henni. Já, selst þú svona vel, æðislið, frábær. Nei, jú, ég tek hann yfir, já, og svona leki þennan leik, sko, lét hann heyra allt, bara allt á fullu hjá Bjarti. Hringdi aftur og aftur í síman og svara og þetta var allt uppselt og hérna og svo laði á og svo fór hann, ég veit ekki eins og hvort hann tók eftir þessu, en þú veist þetta var mikilvægt fyrir mig að allavega, það var allt á fullu hjá Bjarni því ég skorti með ein sko. Já, þannig að þetta svona leikrit komu upp og hvernig fer síðan fyrir Bjarti þú náttúrulega sko Harry Potter virðist hafa verið einhvers konar eins og maður segja gullnáma eða bara gekk gríðarlega vel breytir vantala algjörlega rekstri bókafélagsins eða ekki. Já, gerir það. Það var svona, þú veist, maður eiginlega segja það hefði svona snúnings turning point, snúningspunktur. Snúningspunktur. Það má eiginlega segja það að þú veist, þá hafi fyrirtækið svona allavega haft eignast meiri peningan að áttu áður, sko. Eftir með einhverjum skemmtilega tölfræði um sölu Harry Potter á Íslandi eða hversu marga bækur hafa selst eða út af þetta er náttúrulega bara hérna, já, þau eru þetta bara reyði verið allan landan. Já, nei, ég veit ekki sko, þú veist þetta fyrsta ár seldist þarna 50.000 og skellt þetta bara áfram að seljast og heldur, ég meina nú er þetta mörg á síðan og Harry Potter selst ennþá sko. Manstu eitthvað eftir því að einhver ein bók hafi selst verri en önnur eða var þetta allt bara var stanslust beðið eftir þessu? Já, það er sko þú veist það, fyrsta bókin seldist best sko, þannig er það alltaf í seríum að þú veist það fer aðeins niður á við þú veist, fyrsta árið þú veist, það er ekki allir sem verða húkt á þessu, Nákvæmna. Sem byrja Já, og ef þú allar, þú það hoppar engin inn í bók 6 Nei. Þannig að þú veist að kurfuna aðeins niður á við En þú veist, þetta seldist alltaf rosalega vel og mjög gaman með það. En svo þetta gerði við margt annað sem gekk bara vel, sko, þú veist, við höfum efn á því að gátum farið að marka setja betur og svona eftir þetta. Þannig að það voru marga bækur sem gengu hans vel hjá okkur. Má ég þá spyrja mig fyrst að þetta var svona ákveði listform þegar að peningar eru ekki vandamál þarna eða ég meina bara kemur meira inn nýttir peningin þá í að bara hérna, gerður eitthvað meira fyrir bóka senuna, þú veist, stækkaður listaverkið eitthvað sem Bjartur var á þessum tíma sko, við fórum bara að gefað miklu fleiri bækur sko. Og það er náttúrulega fleiri einspýting fyrir rithöfunda landsins eða ekki jó, ég maður hugsaði ekki þannig séð, sko, maður bara svo komu fleiri höfundar, við fengum fleiri höfundar sem íslenski höfundar komu til okkar sem við gáum út, sumir seldist vel að eru seldist minn og töpum pening á sum og grætum á sum þú veist, eins og það er og þannig að þú veist þetta var meiri umsvið skilur við, svo kom Jón Karlin og svo fjölgaði svo fengum við bókara þú veist, sem til að færa bókaldi já. Og svona þú veist já, það var stofskrif Já, þú veist, það var rétt skref og svo kom fleiri ritstjórar, þú veist, fyrirtæki stækkaði. Akkurat. Og þú veist, það var dýrarut að reka. Já, og þú oft barst fyrir þig, hérna, þegar fólk er að spyrja businessin, sumarhúsamódelið. Já. Geturðu sagt mér eitthvað frá því? Þetta var bara algjörn kjaftaði. Þú veist, það var nú þannig að, þú veist, að ég var bóðu að því ég var alltaf að monta mig í blöðunum og að þetta gengi allt svo vel og svo hafði viðskiptafræðin í háskólanum sambandið mig til að byrðum að koma að tala hvernig maður er ekki í bókafála og ég hafði þetta ekki hugmynd neitt. Þannig ég sagði bara, ég bý bara til eitthvað sem heiti sumarhúsamódelið. Og talaði semst alveg mjög fjölglega það að við hefum semst skapað módel, viðskiptamódel sem við kallum sumarhúsmódelið og sem gengi aðlóta það að við skulduðum aldrei neinum neitt eins og Bjartur
og svo talaði ég mjög fjálglu þú veist, hvað þetta væri bjó til alls konar hugtök og bjó til einhverja kúrfur fyrir viðskiptafræðinga sem var meikað engan sens held ég, Nei. En fólk trúði fullkomlega át og það var vitnað oft í sumarhúsmódeli og þetta alltaf bara, þetta alltaf flettin bjart í sumarhúsum Já. Við einhvers konar viðskiptafræði módel eða rekstrar módel en þetta eins og ég segi, þetta var bara hluti á þessu, þú veist að hugsa sem sagt bókafólag sem listform Já. Að við gætum, þú veist að gætum sett inn svona viðskiptmóti líka einmitt, og þarna búin að búa til hérna starfsmann og búin að búa til verðlaun og akkur ekki viðskiptmóti líka Já, sumarhúsmódeli og þú veist, þetta var hugtak sem ég heyrði fólk tala Já, það Í alvöru einhverju En það ekki líka svona smá byrja, heyrðu, wow, gengur þeim vel, hvað ætlið þessu að gera? Já. Það eitthvað leynileg þarna, ég vissi það maður ég búin að vera að ströggla og þau eru búin að finna út einhverja jöfnu sem að virkar Já, þú veist, eins og ég segi ég meina, ég talaði sumur á þessum mótilið og það var oft, ég var oft spurður og ég meina, svo kemur þú núna og spyr mig sumur á þessum mótilið að því að þú veist, þetta var eitthvað sem fólk held að væri eitthvað Einmitt. En sem var þetta ekki neitt en það var sem sumarhúsmódeli gekk út á það sem ég sagði alltaf að ég skulda ekki neinum neitt það var svona eiginlega mottó í sumarhúsmódeli, ég skuldra ekki neinum neitt ég tek ekki lán ég borga svona var það og þannig gerði ég það sko. Og það var í rauninni þannig, það var engin uppspunni Nei, ég tók aldrei lán, aldrei nokkuð tíma En hvernig komst upp með það? Bara... Ég veit það, ég vann bara fyrir mér og ég bara... Með því að skúra golf til hérna? Já, og þú veist, vinna og nætuvögtum og allt þetta dót sem að gerði, sko. Þannig að mér tókst þetta. Já, þannig að sumarhúsmóti, það er eitthvað til í sumarhúsmóti. Já, þessu liti, sko. Já. En ég meina, ekki, þetta er nú engin speki, þú veist nei, sem... Nei, en mér þykir þetta samt fyndið og á sért að snúa svona upp á fólk sem er svona forvitið og láta það býta á agnið. Þú ert smá joker í þér, sko. Já. Segðu mér aðeins frá hvernig Bjartur endar, eða hvernig þú, náttúrulega Bjartur er ekki liðin undir lok, en hérna, hvernig þú skilur við Bjart og fer sér til Danmörkur? Sko, 2003, þá stopnum við Herra Ferdinand, fólag sem við rákum í Danmörku og frá 2003 rákum við Ferdinand í Danmörku frá Íslandi og það var hægt sko þannig að þess að við gáum bara út þýttarbækur í Danmörku, vorum ekki með danska höfundaskilur Já. Þannig að það var alveg hægt að reka þetta þaðan og sem svo höfðum við dreifingamiðstöð í Danmörku og þú veist gátum verið í sambandið bókabúðun og allt þetta gátum gert allt frá Danmörku nei frá Íslandi það var fínt og síðan árið ég á danska konu núna hafði kynst henni 2001 hún var með í danska fólaginu og 2000 og hérna svo vorum við eitthvað leitað húsnaði í Reykjavík og hérna svo segir hún konu mín, sérfiðisnaði hvers konar hérna, húsvíkittin fengi í Danmörku ef við notum sömu penningu á Íslandi og sýnir mér eitthvað mynd á húsi í Kaupmannahöfn og þá fekk ég þess að flugu í höfuð já, akkur ekki bara flytið til Danmörku einmitt já, það var nú ekki meiri vangaveltur í kringu það annað en ég ákvað það bara með grunar að húsið hafi litið betur út heldur en þetta sem var á já, nei bara, þú veist svo sámar kýta þessum myndir og svo bara danst sumar eða eitthvað þú veist ekki þennan þessa grámyglu sem er oft yfir íslensku myndum þú veist já, vissulega já, þannig að kannski var það skemmtilegt líf að prufa að reka danska fólagið frá Danmörku og íslenska fólagið frá Danmörku líka þannig að 2006 fluttu við til Danmörkur sent 2006 og svo reyndi ég að stýra Bjarti frá Danmörku og svo fekk Guðrún Vilmundar fekk hana inn hjá Bjarti sem svona tók mitt hlutverk hjá Bjarti á þessum tíma og svo ætli ég að stýra þessu frá Danmörku svo mann ég það árið 2008, ég var búin að stýra fyrir þekki nú, mér þótti ekki alveg nógu gott sko
erfitt að stýra íslenskum höfundum frá Danmörku. Já. Þótti mér. Svo var það þannig, ég fekk símtal 2008 ég, sumari frá einum af höfundufólagsins sem sagði mér að hann var að senda mér bók, handrita, nýri bók sem hann sem var tilbúin með og ég, hvort ég vildi ekki lesa hann yfir og við förum gegnum þennan prósess sem svona bók þarf að fara í gegnum til þess að fóðu, en hann lætur þau orðfalla að hann lítið svo á að þessi bók sé alþjóðlega metsulubók og ætlist til þess að fólaði standi fyrir því að selja bókina í bílförum til útlanda þú veist, fá þýðingarsamninga í 20 löndum eða eitthvað já, mér þetta aðeinslegt, við gerum það Þú fílar sigurvegara attitúti. Já, mér varst þetta aðeinslegt og hérna, frábært, hlagt til að lesa bókina sko, þetta svona alþjóðlega metsulubók Og ég mann þegar ég var í svona sumarhúsi í Danmörku einhverstaðar og les bókina kannski að tveimur dögum og svo því búin og legg ég bara bókina svona frá mér á borð liðina mér og svo segi svo svona konum minn Nó, ja, hvernig var bókin? Og það bara nú selji björt Ha? Já, ég selji björt Svo tók ég bara síman, gekk út og hringdi tvö símtur og komum tvö kauptilbúð. Ég sagði bara, þetta verðið. Þetta til að kaupa. Hringdi næsta. Þetta verðið. Þetta til að kaupa. Ok. Þú mútu kaupa. Grínlöst. Já. Þú lest þetta handrit og hugsa nú selja æfistarmið. Já, já. Ég hugsa ekki selja æfistarmið, ég selja bjart. Já, en Bjartur sem að líf og sál fór í já, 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 já. Listaverki sem hún skapaði já, já. Það var bara algjörlega hygglust og þú veist svo að því að Pétur Már sem gefti svo fólagi sem það var komið svona inn í þetta, þú veist, ég var komið til Danmörkur og Veröld sem hann stýriði við vorum komið með svona samvinnu þannig að mér fannst eðlilegt að hann fengi að kaupa fólagi þó að það var annars sem hefði líka skilur við En sko, nú er þetta bara þannig bransi að þið náttúrulega þekkist allir bókaútgefundunir og það er bara hægt að heyri í næsta og segja, viltu kaupa mitt fólag? Næ, það er kannski ekki alveg svona þetta, þú veist. Ég veit þetta flóknara, en var Bjartur fengur á þessum tíma? Já. Tvö já og tveimur? Já. Ég meina Bjartur, aðeins fyrir þegar ég þekki ekki nóg sko. Ég meina, þú veist, Bjartur var næstasta fólag landsins á þessum tíma og með Harry Potter og með Dan Brown og Stíg Larsson sem var nýbúin að fá þú veist þetta getur ekki feila Nei, ok, og, já, þetta er svoleiðis já. Þú situr á gullnámi með þessa þrjá höfunda Já. Wow. Og þú veist verðið sem ég vildi fá fyrir þetta var bara þú veist mjög sængjast okay. Já og svo sem og Pétur segir bara já, hann vildi kaupa og svo, þannig var það, við skrifum aldrei samning þetta er verðið vildi kaupa, já þá var það búið fyrir ekki að selt og hérna svo hringdi Pétur í mér næsta þegar og segi, hey, snæði hérna maður ég borgið í tveimur hlutum já, ekkert mál svona, þetta var samningurinn Og varstu þarna komið með algjörlega nú? Af íslenska forlæginu? Það virðist vera, sko, þú veist, að vera með íslenska höfunda er frábælega skemmtilegt, en það er rosalega krefjandi líka, sko. Þetta er svona oft samskipti sem er á einn veg, að forlægjarinn peppar upp og passar upp á og hvetjandi og segir allt ræðislegt. En fær oft ekki mikið annað en skammi fyrir að bókin selst ekki nú vel skilur það getur verið þannig og þetta er þetta getur verið lýjandi sérstaklega þegar þú veist í mínu tilviki þá var ég forlagið já. Og fólk, ég meina kallaði mig Bjart hélt ég héti Bjartur og hérna þannig að þú veist ég var algjörlega bara persónan Bjartur, forlagið Bjartur var ég og þannig að þetta var tölvert álag
og þannig ég virðist það bara að vera, ég að þess að hugsa svo mikið það en því ég fann að ég myndi aldrei, aldrei á ævinni geta selt þessa bók í bílförm til útlanda mér fannst þetta bara svo yfirþyrmandi að ég ég nenni þess ekki lengur En þú ert samt þarna með, af hverju segir ekki bara herru, glemdi sögurinn, ég hérna með J.K. Rowling, Dan Brown og Stieg Larsson bara hérna Já. Heyrumst Já, þetta hefði ekki það falið þálega en þú veist bókin var í sjálfu sér allt í lagi en þetta var engin alþjóðlega meðsölubók okay. þannig þú veist ég vildi ekki vera leiðlegu við þennan ágæta höfund algjörleikin, það var engin ástæð til þess þannig að þetta var mín leið selja fyrirtæki ok, en sko, þarna ekki eins og sér tættur út að þarna er þetta ennþá með herra Ferdinand já, já, líka vegna þess að ég fann það það var svo erfitt að stýra fyrirtækinu á Íslandi þó ég væri mikið að koma frá til baka já. Mér fannst þetta ekki optimalt ok, skilur en er herra Ferdinand orðið stort batteri þarna líka? Já, sko, við fyrsta bókið sem við gefum út í Danmörku er Da Vinci líkillinn já, sem er sæmilega sleggjan sem var alveg gífuleg sleggja í Danmörku, við seldum 1 milljón inntaka ok af þessari bóki í öllum þessum útgáfum sem við gáum út, ekki í byrjun smátt og smátt var þetta 1 milljón inntaka sem er þetta svakalegt bara til þess að setja í hérna samhengi við eitthvað er marga bækur sem að hvað selst viskusteinninn í mörgum inntökum í Danmörku? Já. Ég veit ekki, þú veist metsölubóki í Danmörku svona algjör topp metsölubóki í Danmörku er kannski seljast í 200.000 eintökum ok, milljón er bara ótrúlegt þetta er bara algjört einstæmi ok þú veist, þetta er svo stórt og svo ekki nóg með það svo koma næstu bækur, englar og djöflar og allar þessu bækur og það er að selja í mörg 100.000 eintöka þú veist, alveg bara svakalegt Robert Langdon hérna slæri gegn já. Ok, en hvernig, þú veist, og hvernig virkar þessi bransi? Af hverju heyra þið herra Ferdinand og hérna herra þú mátt selja þessi milljón eintók hérna? Hvernig tryggir þið Dan Brown eða Stieg Larsson eða J.K. Rowling? J.K. Rowling útskýrði það með Bjart en hvernig nær maður svona Sko, með Dan Brown var það þannig, þú veist, ég var nú auðvitað útgjóðandi í Íslandi og búin að gefa út tölvöld mikið þegar Dan Brown kemur fram og þannig, þú veist, ég þekki umboðsmann Dan Brown og segi, þú veist, ég að pælja stofna fyrirtæki í Danmörku og ég vil gefa út Dan Brown á Íslandi og Danmörku og þú veist, að því að hún vissi að ég gat þetta alveg ég var búin sýnina, ég hefði getað selt aðra bækur sem ég hefði kiptað en þannig að þú veist, ég átti alveg séns, en ég var þetta að keppa við Gullendal í Danmörku sem er stærsta fólagið og ég er keppa við Linnard Ringhof þessu sömu bók Já. Og sem sagt bókin í sjálfu sér er þú veist, þegar ég kaupi Da Vinci líkilinn í Danmörku þá er þetta ekkit rosalega stór bók þannig sé, hún er númer eitt í New York Times metsulistan en þú veist, það er í hverju viku ný metsulubók í New York Times ég hef aldrei séð bók sem er ekki New York Times bestseller já, nei, ég segi sko ég segi svona já, ég les ekki marga bækur og þú nei. Það virðast flestar að vera New York Times bestseller en ég skil gott við að rótir það stratt það er mjög margar þannig að þú veist, það er ekkit sérstætt við það að vera nummer eitt á, jú, það er sérstætt en þú veist, það tryggir ekki sölu á bók í öðru landi nei. Alls ekki þannig að þú veist, það var ekkit sem endilega sem sagði að þessi bók átti eftir að vera svo stór, ég var alveg vissum ég geti selt hana þannig var að þegar við störtum herra Ferdinand með þessari bók Da Vinci þá var ég búin að fá dreifinga með stöðu sem dreifi mjög mörgum bókum í Danmörku til að taka við dreifingu fyrir mig og svo talaði við að segja það kemur ný bók og við prentum hann í 5.000 eintökum og ég hefði að konan að hika á hana mann sem ég hefði hefði okay. Og svo hringda svo daginn eftir ég maður þegar ég var að kera miklubröðina að ég var þá á Íslandi kera miklubröðina og hann segi heyrðu hérna, mér finnst eins og ég þurfi að segja við, þú ert alveg nýri á danska markum það er engin sem prentar 5.000 eintök í fyrst upplæði svona, þú veist óþöktur höfundur, heldur þú ættir aðeins að slappa ég segi bara hva, come on, þetta 5.000 kannski fyrir upp í 10
og hann fannst ég alveg fáralega mikil vitlisingur sko. 5000 er líka mikið þarna í Danmörku já, fyrst, okay. Já, óþektur ég meni Dan Brown, þetta var fyrsta bókin hans og fyrst og þannig er þú búin að lesa bókina já, já. Og þú spottar alveg herrið, þetta er gott já. Þú ert smekks maður á bækur, þú hefur lesið það nokkur smekk maður, ég meni ég get ekki sagt, þú veist, þetta er meðslubók nei, og þú get ekki sagt, þetta er milljón eintakabók nei. Það er einhverju töfrar sem þurfa að eiga þar við já, já, svo margt sem þarf að spila saman en ég var alveg 100% viss ég sel þessa bók í finnum stundum það er, sko, ég meni Danmörk er 20.000 stærri en Ísland já. Þú veist, 5.000 er ekkert en þetta er bara ekki þannig þú veist, bækur í Danmörku er að selja svipað upplifu og Íslandi oft einmitt en sem sagt, máli var það líka og það er nú kannski þetta skemmtilega við að gera sem sagt svona bókafólag listform, ég prufaði það í Danmörku líka gerir það? Reyndi, og það tókst í fyrst skipti þannig var að já, hvað að reyna að gera eitthvað úr þessari bók Dan Brown, fyrstu bókinni og hún sem sett komst á metsulista svona í strax í nóvember því ég gaf út og svo fór ég að tala um það sem sett að þegar bókin fór svona að vekja aðeins athygli fyrir að hún var fyrir að seljast þá bjóði til þá sögu sem sagt að ég að sem sagt fólk var að spyrja hvernig fyrst þú eða nýtt fólag Dan Brown og ég sagði að ég sem sagt að það hefur verið á ferðarlega í Slóvinni og hérna og það hefur farið í sund og þetta hefði verið alveg gífulega stór sundlu og það er mikið svona baðmenning í slóinni eins og þið vitið og það var gífulega stór sundlu og svo kem ég þannig inn sundlega þessum löður og það er ekki einasti maður í öllu þessu flæmi af sundlu, nema það er einn maður sem satt í heitapottin ég ákvað nú bara ganga líka í heitapottin þessu regla niður svo sundlu og sest það niður og þar situr maður og við fyrirum að tala saman, ég og þessum maður og það vill svo skemmtilega til að maðurinn er rithöfundur og aðeinslega þá ég sagði ég er bókútgefandi og við tölum svo já, hann er nýbúin að skrifa bók og hérna og gengir bara rosa vel hann að ánað með það og hvort ég vildi ekki bara lesa hann því ég var nú íslensku bókútgefandi jú, ég vildi það svo göngum við saman inn í búninsklefan og hann rétti með bókina, Da Vinci líkillinn gott nafn segi ég og svo ákveði það að gefa út þessu bók eftir henni ágæta sundlaugjast sem selst svo í miljón endtökum þessa sögu sagði ég alltaf við pressuna í Danmörku og þau byrta þetta? Já og þú ert þarna óforskammaður bara ef engar ágæra því að ljúga þessu Læli og það, ég veit, þú segir aldrei ljúga þú segir alltaf svo bjóð ég til það sögu já, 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 já. Þið er ekkert eins og sér þetta ljúga Læli, þetta er þetta saklust bara En sem sagt, svo... Og gengst alveg undir eigin nafni þetta í Danmörku? Já, þú varst bara, já, ok. Þú varst ekki að ljúga til svona... Nei, nei. Identity theft, eins og þessi. Nei, nei. Nei, nei, ok. Og svo var það einhvern tíðan að pólitíkum vildi fá að vita meir um þetta. Stóra dagblaðið í Danmörku. Já. Og hringir, og ég var þá, við vorum að skrifstofan í Íslandi, sko, og hringir. Og svo svona kona mér svarar, að hún fari allavega síman, einhver Dani í símanum. Já. Og þóðið pólitíkinn og vildi endilega heyra meira um þetta en að funda okkar Dan Brown í sundleginni og svo svona er ekki góð í svona sko, hún sér bara sko, þú veist þetta er ekki rétt þetta er ekki rétt því ef þið viljið fá að heyra eitthvað þá skal við tala snæði um það mál ég, þú veist, við keftum þessu bók bara eins og hver er að bóka að agent þetta er ekki neitt með sundlega að gera bara þetta hún vildi alls ekki vera með þessu og hún leiðir þetta já, já. Ljóta hann nei, þetta er alveg hennar að þess hún er fín í því en hvenær hefði þú skammast þín, hefði þetta verið leiðilegt ef Dan Brown hefði þurft að leiðrétta þetta nei. Hefði rata til hans nei, hann hefði að túma fyrir þessu já. Já, ok ég meina ég veit það ekki þetta er svo saglust hann er bara að selja bækur út og það að hafa hitti eitthvað hérna og... nei þetta er svo saglust ég er sammála sko, ég bara svona er að hugsa bara hvar þitt og þú veist, mér veist bara svo gaman mér svo gaman, þú veist að búa til eitthvað svona mynd í kringum hlutina skilur við, fólk sér fyrir sér mig og Dan Brown í sundlu og tala um bók, eitthvað svona, þú veist já, hæslega hefni eða, þú veist, það er eitthvað svona fascinerandi við þetta Einmitt. Þú veist,
þessa mynd af einhverju svakalegri tilviljun sem verður að svona einhver góð. Og jafnvel þó að þessi mynd hafi aldrei orðið til nema bara þú ímyndaðar hann. Já, en ég mun svo bara miðlið þessi mynd til annar og þeim finnst þetta gaman. Akkurat. Og það er raunverulega myndin þar sem að þú lest handrit og fyrsta bara fínt og getur selt meira af þessu. Það er ekkert voða spennandi. Nei, neðu, ég minna, þú veist, mér veist þetta og ég held að, þú veist, og ég held að fyrirtæki í dag eru farin að ráða fólk til sín til að segja sögu vörunar, já. Skilurum. Þú veist, fólk vill heyra sögu vörunar. Mm-hmm. Hitti bónda í Costa Rica og hann hefur, þú veist, ofboðslega mikið áhuga á moldin í kringum kaffibönnina sínar og þú veist, þeir setur þetta í moldin og þú veist, hvað kaffi er þetta? Já. Þú veist, það hefur eitthvað að segja, það er eitthvað flott við þetta. Akkurat, akkurat. Akkur ekki bara spinna þetta bara upp, allt frá grunni. Já, eða er ekki, gerir ekki neitt skaða. Nei, sko. Nei, ég segi það. Já. Já, og þú ert líka svolítið svona, hérna, þú ert styrk fyrir þarna, sko. Ja. Þú ert ekki að ljúga neinu með kaffibönnir eða neitt svolítið, þú ert bara eitthvað að djóka, sko. Já, já. Sér lærðu bara þessu, þetta er saklust, maður, þetta er saklust. Já, já, nei, þessi segi, sko, og þetta er bara eins og segi hluti af því að gera fórlega að listformi. Akkurat, og hérna, Dan Brown var víst, var ekki þýðandinn sko, það er mjög strangar svona öryggiskröfur á svona þýðingum og hvernig þetta ferlið fer allt fram Jú, sko, ekki mynda að vinsi líkilinn, þú veist að því hann var ekkit frægur þá Nei, kannski Englar og Djöflar Nei, það er bók sem kom undan Englar og Djöflar? Ja. Kemur á undan að vinsi? Ja. Hún, syns, þú, svo bók var ekkit fræg sko, var ekki fræg fyrir en eftir að vinsi var sko Fólögin gáðu það vinsi líkilin út og svo englótt jöfl út Já. En þó að bókin hafði komið út á undan í enskumælindi heiminu. Já, en það skrifaði okay. englótt jöfl undan, sko. Já, ég vissi það ekki. Það er maður tekið því vitleysi röð. Já, já. En bíómyndirnar eru gerðar Da Vinci, já, já. Angels and Demons já, já. Og hvað var ekki einhver þriða bók líka? Nei, þriða mynd? Jó. Alla hann ekki eftirminnileg. Ég veð ekki það, sko, ég voru Já, ég hef ekki séð hérna Englar og Djöflar okay. kvikmyndina, ég gerði það ekki en ég fór að séð þetta vins en ég sopnaði Þú sopnaðir? Ég sopnaði bíónu Ok, Tom Hanks ekki að gera þetta vel Mr. Leðileg maður Já, ah, ok Hefur séð hana? Já Varstu nú góð? Já Já Bara, þú veist bara, já ekki eitthvað top 10 en bara Ok En þú veist Þú veist í miður við bók Hefur lýsa bókina? Já Og Englar og Djöflar nefnilega, ég, hérna, hún, þetta er bara ein besta bók sem ég lesi. Nó. Já. En mér er myndin líka góð. Já, já, ég hef ekki sé myndin. Nei. Lóta hann inni. Já. En segðum við hvernig öryggiskröfurnar eru á svona þegar Já, máli var það að þegar eftir að Dan Brown var svona rússalega frægur, þá þetta gerðist margt, sko, hann skipti agent og þá var þetta, eftir Da Vinci, þá varð alveg rosalega mikið beðið eftir næstu bók Já Það var bara allir beðið eftir hvað gerir Dan Brown nú og þann... Það er samt komnur tvær Sæt, hann gefur Da Vinci og er þá líka búið að þrýst út englar með djöflum Dan Brown þegar hann gefur út Da Vinci þá er hann búin að skrifa þrjár áður Já. Hann er búin að skrifa englar djöfla Deception Point Og var hann ekki með Bella Donna skjalið? Nei, ok. Já, Jóhann Páll samkjöfnisæðal minn sem svona reynda spinna þessu saman. Já, ég myndi bara einhvern veginn með einhvern tengslatna í hugun. Hann var að stríða mér, sko. Já, já. Ok. En ok, hann er búin að gera þrjár áður. Sko, það vissi ég fjórðabókinas. Vá. Wow. Digital Fortress, þetta er fyrsta bókinas. Ok. En sem sagt, þannig að þegar hann skrifa það vissi, þá var hann þá slærin gegn, sko. Mm-hmm. Og svo er beðið til næstu bók, það er líða þrjú að fjör ál, loksins þú kemur þá bara, ok þessi bók má ekki leka út allir að býða eftir henni handriti má ekki leka út þannig að það gerða það kröfur að við sendum þýðandan til London Þið sendi ykkar þýðanda, ja. Danskan þýðanda Já, ja. Til London og hann er settur í svona bönkar ég kom aldrei að það sjálfur, þetta hljómaði eins og það var svona sprengju held skýli ja. Þannig að þegar hann kemur inn
þá er bara vopnaleit og hann verður að láta síma frá sér og má ekki hafa hann neitt með sér inn og svo fær hann af hinn handriti og svo sest hann við tölvu sem ekki nettengt og svo skrifar hann, sem svo þýðir hann, svo það verður heim á kvöldin, þá sem sagt, setur hann handritin í læstan skáp og út og fær síma sem og þetta má ekki segja neitt við neitt. Vá. Svo þegar hann búin að þýða, þá er sem sagt, danska þýðingin sett á svona USB lykil sem var svona sem herinn í Bandaríkjunum notaði. Já. Og það máttu alls ekki þessi lykil var með dansku þýðingun og það máttu ekkert gerast ef við hefðum sem sagt lekið þess út þá sem sagt við hefðum skrifað upp á samninga að það mætti taka allar okkar eigur. Vá. Allt. Við legðum allt undir samningar um það og þýðandi þurfti líka skrifa undir að ef hann leggja einhver þá myndi hann bara vera hérna loksóttur og hann myndi tapa öllu sinni. Þannig að það þarf að vera einhver þýðandi sem þið treystið til þess að fara. Já, hann er auðvitað að vera gífurlega ónað með þetta allt sko og það var auðvitað við þurftum að borgun var alveg svakalega. Já, þess að vinnu skilirinn. Já, ónað með þetta sko við þurftum að halda honum upp í London og við þurftum að borgunum markfalt fyrir þýðingun og það var alls konar að því hann var gífuleg ónað með skilin en þetta var ein maður sem gat þetta og þetta gert náttúrulega yfir langan tíma þetta... mjög stuttan tíma, hann hefði bara rosalega stuttan tíma til þýðabókina hvað er stuttan tími? Ég man ég nákvæmlega hvað það var, hvort það var tveir mánuður mér þótti það langt þú ert að halda einhverjum, þetta er ekki helgaferð til London til þess að þýða og aftur tilbaka þetta er nokkrar vikur sko ég komist að því gegnum þetta hlaðvarp að þýðingar eru listform líka þetta er gríðarlega mikilvægt að hérna, hlutir tínist ekki í þýðingu nei, þetta er mikilvægt sko en sem sagt hann var settur í þetta þessi ágæti maður sem var þess svo mikill óvinur okkar eftir þetta wow. Að því að hún fannst við pressan svo mikið en það nú allt önnur saga en sagt já og svo þurftum að senda ritstjór út til að lesa þýðingun á staðnum sko og ritstýra skilurum lagfæra þýðinguna og svo kom hún ritstjórinn með þennan líkil og hún var undir þessu sama ef hún týndi hennum eða gerðist eitthvað þá var hún lögsótt og hún var svo stressuð að hún ákvaða að fela þennan USB líkil í brjósthaldarinnum sínum akkurat en þetta er sem sett eitthvað hernaða líkil þannig að hann skannast ekki í hérna flugstu. Já, akkurat, ég var reynd að hugsa leiðindi að vera eitthvað að smygla einhverju svona og einhverju herðu, við þurfum að fá að kíkja á þetta nei, ég má ekki sýn ykkur þetta það var eitthvað svona, þetta var svakalega svo kemur þessi þýðing til okkar sko og við höfum fengið eftir leynilegum leiðum líkilorð til svona líkil já. Og þetta var svona margfalt líkilorð þannig að það hring til mín og svo heyrði svona vilræn rödd í þínu vendanum, líkilorð og þá segi ég það og þá svarar hann einhvers konar líkilorði sem var nokkur valmöguleikar og svo átti eftir því sem hann svarði þá átti ég að finna hjá mér hitt líkilorðið og þá fekk ég það og skrifaði það inn og þá gæti ég opna skjalið loksins og lesið þetta. Já, en ég mátti alls ekki geyma það á tölvunni og var alltaf að vera inn á þessum lykli. Já, mátti aldrei fara að draga það yfir. Aldrei yfir í tölvunna. Heldur að þetta sé gert með einhverja bækur í dag? Eða var bara tíminn þessi þarna? Var þetta ár bókarinnar? Nei, það eru fleiri bækur sem eru í þessu Ken Follett til dæmis. Ekki samt svona þetta var alveg gífulega öfgakent. Er þetta bara stærsti höfundur í heimi þarna? Já. Bara, þú veist, ég menn, já, það er nú ekki, ég veit ekki hvernig það lítur út. Nei. Samt við það var margir, séð, þú veist, rithöfundur áhugaverður þessu litum til. Nei. Að bara, hérna, þú veist, það er ekkit endilega einhver andlit og glamúr í kringur rithöfundan, sko. Nei, ég meina, ég veit hvernig það lítur út. Já, að við heist. Já. Já, fýtt gæði. Æ, ertu að vitnaði Slóvenju söndferðina? Nei, ég hef vitt hann, þú veist það var haldið mikil veistla þegar hérna bókin kom út, þessi mikla leynibók í Flórens þá hitti, þá voru, kom allir útgefundur í Dan Brown og hittu Dan Brown í veistli. Var það skemmtlegt?
sko þú veist þetta þetta fárlega svo man leiddu til hans og tala við hann í 5 mínútur hljómar eins og eitthvað svona pjatt bara ja, já, bara eitthvað rugl. Já, rugl. En ég meina hann var greið ég meina þetta neðilegt fyrir hann, ég ætla að staða held ég bara Já, ég held að hann hafi ekki beðið að setja saman hann hitting, ég vil fá að heita allu útgefundur gefum að tala við þá Þannig, þetta var ég meni að þetta var svo sem er gaman að hitta marga útgefundur og svona en ég held að þetta, það var ekkert gaman að hitta hann hvernig allar að koma til Íslands þú veist Klassist Eru allar peningagefslur fullar hjá Herra Ferdinand eftir að Dan Brown kemur út? Já, þetta þú veist við seljum marg endur hvað kom marg peningar inn og það var svolítið fyndið að Páll Valsson sem er vinnur núna Bjarti og gamall vinur minn hann segir alltaf þegar hann hittir konu mína Susanne, mange, mange miljónir segir Páll Valsson og þá vittar hann í það þetta var svo, fólk hafði svo mikið áhuga því hvað við græðum mikla peninga Já, var það, fyrst þú sjálfur athygli fyrir það Já, þú veist allir tekkt okkur fyrir þetta, að þetta var svo mikil þetta var svo svakaleg sensasjón í Danmörku lítið fóla, kemur inn á markaðin fyrsta bókin, selur svona rosalega ok, þetta og er einhver, bara óhyrt einhver íslendingur kemur hann og svo var að því öll viðtöl sem voru tekin við fólagið á þessum tíma ég sem bað alltaf svo svona taka þeim á dönsku og ég kom ekki náttúrulega þessu Svo var hann alltaf spurt, hvað eruð búin að græða mikla peninga á Davinci? Og þetta var þetta svo hundleðileg spurning. Og hún hafði einhvern til mist út þessu. Mange, mange miljónur. og svo var þetta fyrirsögn. Mange, mange miljónur. Og Páll Valsson, henni, hún veist þetta svo aðeinslega gaman. Þetta var fyrirsögnin og millinafnið hennar. Svo svona, mange, mange miljónur. Hvað árið þetta sem Davinci að koma út hennar? 2003. 2003, já. Þannig að þetta er alltaf einhver Íslendingur að mæta og heitna, hann er að taka yfir bókaútgáfuna og það er einhver aðrir Íslendingar að mæta og þeir eru að taka yfir smásöluna í Danmörku og... Já, það gerir þetta svolítið síðar nær hruni 2000 og, já, svona 2000 jú, kannski 2005 já. Þannig var Snæbjörn Arngrímsson, var hann einna útrásarvíkingunum í augum Dana? Nei. Nei, ég var aldrei hugsað þannig að eigi þetta ekki en ég var, þú veist, það var þetta áberandi á þessum tímabili þegar Íslandi komið og keipti þetta flugfélag Stirling sem var þá bara stort fyrir og mesk flugfélagið og keipti flottasta hótel í Kaupmannahöfn Danglater, æðislegt hótel sem Íslandi gerði það bara löði rúst sögulegt hótel eða sko, ég löði ekki rúst, þetta bara átti enga pening þegar til að reka það Það fór í algjöra niður Íslendur undir hérna stjórn Íslendingana. Skömmaði. Og Íslendinga kefti magasindun or, sem er stóra magasinni, flott magasinni í hérna Kaupmannahöfn. Þannig að dönum fannst þetta skrítið. Já, þannig. Jó, hvað með þessi Íslendinga? Og svo komu svona gaggrínar eða svona greinar í Berlínski, sem dagablaði í Danmörku, Það sem það var svona efast með allt að Íslendingar væru rauninni þessi snillingar sem þið sögðist vera vegna þess að þegar það var kíkt nánar í pappir þá var það allt sem sagt lánaðir peningar peningar sem þið fengu á láni Berlínska fjármálu sérfræðingar þess fannst þetta ekkit aðeinslegt og spáðu falli sem svo varð En var herra Ferdinand reikið undir sama módeli og Bjartur, það var ekki að fengja að láni Já. Það er bara sama já, sama módel Já, sem eru smótel Já, þeir hefðu nú haft gott að fá setja þennan tíma sumarhúsmódelið, útrásarvíkingarnir í den tíð Já, það hefur nú ekki svo margt gerst kannski þá Nei, það hefði ekki verið ennir víkingar nei. Í útrás nei. Þetta bara verið eitthvað kaffibar hérna heima Já, nákvæmlega sko En þú semur síðan forlagið þitt aftur, herra Ferdinand Já, gerðu það nú Og hvað, má maður spyrja hvað veldu því þú veist, þú verðist vera góður í þessu þú getur komið forlagi í öðru landi og á stóru markaði Ég sko þannig var að þú veist, 2000 ég held að við selt 2017 þá var ég þetta búin að vera í bókaútgáfu allt mitt líf sko Já.
og það var þannig að það kom til mín kona undir fölsku fórsendum. Hún kom til mín á skrifstofunni og sagði hvort hún hringdi hvort hún mætti koma og tala við okkur. Og hún, ég vissi sem þetta hún hafði verið sem þetta ríðstjóri á öru forlagi og ég held hún vildi fá vinnu hjá okkur. Mm. Svo kemur hún og ég tala alltaf við henni eins og þú veist, hún geta alveg fengið verkefni sem frílans hjá okkur, það var ekkert mál. En svo segir hún hérna ég sem stekt, ég á vegum annara hérna, segir hún. Ég má ekki segja hverju þeir eru. Það er sem sagt fólag sem eru á að kaupa ykkur og ég sagði bara strax þú veist, ég ekki verið mikið til sölu bara út já, bara svona, nei, alls bara, þú, róli verið mikið til sölu, ég meina mér finnst ég hafa maður skemmtilegast að starfi heimi, ég sé ekki ástæðlis að hætta, sagði ég wow, það er stór orð já, og þú veist, þú getur ekkert bóð mér þannig að ég hætti þessu og hún segir bara hérna, hugsaði málið og sett hún töl á borðið og allt saman nei, bara ekki enga tölur bara kynnt undir þessu já, hugsaði sendi. Málið og ég veist ekki hverju þetta voru sem vildi kaupa nei, ok og svo tölum við saman ég svo svona með þetta og svo segir svo minna, af hverju ekki af hverju seljum við ekki bara pröfum við ekki annað Já, það getur kannski bara verið fínt. Þannig að ég hringdi aftur í þessu konu og segi, ég búin að hugsa málið. Ég til í þetta. Ég til í að selja. Höldum fundum þetta mál, eins og maður segir. og hérna, hófust þessa flóknu samninga verið eins og, þú veist, þetta er ekki þegar svo því ég er að selja bjart að það bara satt verð og svo. Það er greiðslur og allir sátt. Nei, og hafa byrjað. Ég þurfti að koma með alls konar statistík um reksturinn og allt þetta dót. Tók langan tíma, svo fengum við tilbúið. Miklu hærri en ég hafði getað ímyndað mér. Þetta voru gífurlega fjárhæðir. Ég hefði bara, ótrúlega erður vitleysir. Vil ég að borga þetta fyrir svona? ok, býma gæst. þú kemur ekki með neitt á móti einu sinni ég bara mokið og þessum upplýsingum sem ég vilja fá allar upplýsingum sem ég vilja já, svo... þú kemur ekki með gagntilbúð í verðið sem þeir vilja það var bara það hátt þetta var bara hlægilegt meiri sem að maðurinn með sigurvegar á hugafarið hann var ekki tilbúið til að segja nei, þið þurfið að tvöfalda þetta eða ætla að fá eitthvað þetta í gegn nei, enda þú veist já, nei, mér fannst það bara fyndið og hérna svo átt að fara að setja upp þessa samninga svo þið gert að gífulegum lögfræðingar og læti svo kemur ljós stjórnum vill ekki gera það finnst þið ekki tilbúnir í það ég var algjörlega ég var komin út úr fyrirtækinu ég var hættur wow. og þetta var gífulega bara ég var alveg mið mín ég gat ekki hugsað mér eitthvað bókafólag eftir þetta nokkrum vikum eða mánuðum áður þá kannast ekki hugsað að selja það ég var bara komin í huganum eitthvað allt annað já, ég skil það sem, hún að fara gegnum allt söluferlið útvega pappir hana og bara vinna þessu svo er þetta búið ég var alveg og hvað gerum við ég getið ekki lengur ég er búin að vera þannig ég tók síma bara upp og notaði gamla trykki og hringdi í pólitíkins fólag sem er flott fólag þekkti fólagjara það sem viltu kaupa í búinn já ég vil kaupa gamla trykkið, virkar alltaf já. Svo að því þetta er nú stórt fólag og það tók það langan tíma ganga frá okkur lögfræðingar endalaust sem þurfti að fá að vita þetta og tryggja hitt og svona en þetta tók langan tíma en sem sagt ég seldi og þau sko og kemur þú með verðhugmynd þá til nei, með mig metaði þetta að læra heldur en já, já. okay. svona meir en helmingi læra sko. Já, er það og þú veist algjörlega raunhæft verð sko. En er það erfitt? Er það allt í einu bara eitthvað hvað? Bara 50% afsláttur
það var það snýst ekki um peninga fyrir mig sko. Nei, ég, ok, gaman að skulle segja það, ég, veist, ég er alveg að hugsa þarna, þú varst komin þú varst svektur út að þú varst komin á þann staði hugan að þú verið hættur. Já, ekki peningunir alls ok, ekki. Það var ekki, þú varst þú bara, þeir voru bara hlægilegir. Ég meina ég aldrei geta eitt þessum peningum eins og ný. Ok. Það var svo hlægilegt. En semst, það, þannig að þetta var bara fínt, ég var bara búin að vera sem útgefandi, allt í einu. Ég var bara komin á endastöð, ég fann það svo, það var alveg ótrúlega skrítið. Já. Þegar maður fór úr huganum úr því að vera bókútgefandi í það að vera ekki bókútgefandi á þremur sekund var ég búin sem fólkjari. Ég var bara búin, ég hafði ekki hugsað mér meira að þessu. Þetta er alveg ótrúlega skrítið og þú veist bara ég titraði, ég þurfti að komast út, ég var bara að komast út. Þetta var svo skrítið. Ég bara var algjörlega viðþólslaus bara, viltu kaupa? Og, en hvert láð er á að fara? Hvað, ekki neitt. Hvað þá? Nei, ég meina, svo vann ég í eitt ár fyrir pólitíkun, sko, ég skilur það að ég kem ekki með sem hvað skilur þið sett á þér? Algjörlega, ég kem ekki með og hvorki ég enni Susan kom með þannig að það var algjörlega, en sem sagt, ég var þetta nettist til að sko koma inn í rekstur. Já. Já. Þannig að það tók ár. Ok. Þú veist, svona ekki í fullri vinnu, þú veist, en ég var þarna meir og minna í eitt ár að koma, eða ekki eitt ár, eða svona já, langan tíma og marga mánuði. Mm-hmm. Það sem sagt að ganga frá hlutum fyrir þau, sko. Og þá finnur þig, allt í einu, ekki lengur forleggjari, fyrsta ja. Skipti í langan, langan tíma. Og þú átt að þú ert ekki nema bara prestssonur? Já, ekki fyrir að góður í fótbolta. Með fótbolta. En hvað gerir maður þegar maður stendur þarna búin að selja æfistarfið sitt og þú er alltaf haft greinlega mikið fyrir stafni, eða það ekki? Eða, ég meina, þú veist, þú er unnið að þessari ástriðu þinni og þú ert, eins og þú segir, þú veist, virðist vera eins og þú sért ekki að reyna hámarka peningar sem þú getur fengið út úr þessu, þú brennur fyrir bækur, þú lest mikið bækur, þú lest handrit og ert að skanna bækur, þú veist þetta er, þú ert mætt alveg að segja að þú hefur fundið þína hillu þegar kemur að bókinni og bara þrýfast í þessum heimi. Já, já. Þegar þetta hættir, hvernig líður og þú veist fyrst er lásun á og lásn úr undan þessu, varst ekki að horfa til neins sem er langað aðeins að gera eða það var ekki þannig sko ég hef aldrei séð eftir á self-fól eða aldrei, alltaf verið bara óbúðslega ánæður að sem þetta hafa gert það. Ok. En það skrýtna var sko kannski ári eftir þá allt í einu svona þyrmdi svolítið yfir mig sko ég get ekki sagt að ég fari í depression, ekki þannig, en svona ég fóri svona identitetskrísu ef maður nota það orð. Mm-hmm. Þú veist, hver er ég allt í einu? Þú veist, að því að ég var alltaf forlagið og forlagið var ég og svo allt í einu var það farið og þú veist hver er ég heila? Þú veist, fólk sem þekkti mig sem forleggjara og þú veist, maður var svo tengdur í þessu starfi, sko. Mm-hmm. Þannig að já, ég fór svona ekki þannig að ég var í þunglindur en mér brá svolítið allt í einu. Þú veist, hvað nú? Hver er ég heila? Fyrst eitthvað svör? Já, ég meina, ég er hér og og hér ertu núna sem rithöfundur. Já, ekki það að ég hugsaði, nú fyrir ég skrifa bækur, það var ekki þannig. Nei. Ég gerði það ekki. Ég bara svona, ég bara jafnaði mig. Það er líka svolítið skrítið, þegar maður býr í útlöndum, flyttið til útlönd, ég var orðin 40 og eitthvað ára, því flyttið til útlönda, þannig þú veist þú er aldrei búið í útlöndum. Nei. Ég byrja algjörlega nýtt líf. Já. Ég þekki enga og engi þekki mig og smá saman eignast ég svona kunningi hóp og svona en
þau þekki mig ekki eins og Íslendinga þekki mig. Nei. Þú veist, ég annar maður í Danmörku enni og Íslandi. Fólk þekki mig allt, fólk lítur allt að vera sá mig, sko. Í Danmörku? Já. Vá. Wow. Ég meina, og það var þetta gott, þú veist, ég hélt ammali daginn og það voru danski vinir mínir mættir og íslenski vinir mínir og svo Ragnar Helgi sem er vinir minn, Ólafsson, hélt ræðu ammalinu og hann sagði að fyndið, hér eru íslenski vinir þínir og hér eru danski vinir þínir og hugsa sér, þeir veit ekki eins og hver þú ert og það er alveg rétt, þú veist, ég annar maður í Danmörk en ég á Íslandi. Og svissar á milli karakterar? Ekki þannig að, þú veist, ég tala öðruvísi á dönsku, ég er að tala útlensku og... Stiga móðumálinu? Nei, en ég minna, ég búin að búa svo lengi, ég tala alveg dönsku, já, sko. Já. Röddum eru öðruvísi á dönsku og íslensku. Nó. Já, þú dýpir ég, þú veist, maður tala lengri inn í hálsinu, sko. Já. Og og bara fólk lítur öðruvísi á mig í Danmörku og Íslandi og fólk fattar ekki almennilega hver ég er, finnst mér sko. Já. En þú veist, ok en svo fyndi þegar ég flutti í Danmörku þá hugsa ég verða eignast við inn í Danmörku og ég ákvaða sem sett að fara út á fótboltavöll og vera með í þú veist fara í fótboltaliði ég býi í litlum bæ í Danmörku ákveð að vera með í fótboltaliðinu þeirra hafði hringt í forma félags sem ég fundið á netinu spurði hvort ég mætti ekki koma að hefa með fótboltaliðinu þeirra jú, endilega, komdu bara og þetta sem svona old boys lið þetta, ég var hún 40 ára og þetta sem sagt þeirra æfðu þá á þeim tíma á Malavelli og fyrsta æfingin sem ég kom á, það var í nóvember og það ringdi alveg svakalega þennan dag, þetta kvöld og semst, æfingin byrjaði klukkan 8 og ég mæti og þegar ég kem í þessar rigningu og það eru polla á Malavellinum og svo kem ég þarna og þeir standi í hring og er að tala saman þessi strákar sem er menn sem eru í fótboltaliðinu og ég heilsa upp á formann og því ég vissi hver hann var og við spjöllum aðeins saman svo heyri ég eitthvað segja baku mig hver er þetta? Og hinn sér, ég veit það ég, er þetta Slatan? Af því að ég, þú veist, svona hár og með þetta stóra nef og svona síðan makka og hérna, og eftir það hérna, var ég alltaf kallað Slatan í fótboltaliðinu og allir í sem sagt í bænum, þeir sem við eitthvað um fótbolta, kallaðum alltaf Slatan og börnin í bænum kallaðum við Slatan. Þetta er náttúrulega típist fyrir þig með allar þessar hérna, legasögur já, í kringu þig að þú sér búin að flettið inn í eitthvað Slatan alter ego þarna. Já, já, það var alltaf að fyndi, ég hef alltaf verið sko varnamaður í fótbolta en sem sagt, svo kem ég þetta og þeir byrja að kalla mig Slatan sko og svo byrjar sem sagt mótið sem þeir taka í, svona sjálandsmót og ég var alveg liðið og það er alveg sko Slatan, þú upp á toppin ég setti sem sendir sko að því ég er Slatan þú ætti að rísa upp til nafsins já, ég sagði, ég meina, ha, nei á ég var að sendir, ég meina, ég er alltaf vörðin hei, Slatan, þú ert að topna maður og plumarðu vel í fótboltanum var þetta mikilvægt til þess að hvað maður að segja, svona, koma inn í samfélag flytja inn í samfélag þetta var alveg rosalega gott múf sko. Já, góð leið nefnilega mitt að hérna bara skrá sig eitthvað leið og bara já, já, ég meina, þarna eru, þú veist þetta var svona hópur kannski 30 menn á mínum aldri sem mættu á æfingar smá sem er kynntismæður þeim öllum og þú veist 30 manns þetta er fínt hópur sem maður kannast við þegar maður er að byrja inn í nýju samfélagi já. Þannig að hafa góð leið inn í samfélagi já, og þú svo hittir maður þá í búðinu og spjallaði við og svona það var fínt, það var góð leið og svo var ég bara var ég rosalega áhuga samur fótboltalið og þú veist og tók að mér svona hlutverk að skrásetja leikskýrslutnar þú veist, eftir leikina segja hver hefur verið góður og skrifað svona texta leikina og sendi út og það fannst þeim gaman og svo ákveði að veita velun
við að semst leynileg kosningu á maður leiksins og ég kom með velun allt eina rauðvinslösku en ég var svona varðan mikilvæg hluti af liðinu. Einmitt. Og ja. Þú náttúrulega sko þarna ertu náttúrulega hvað maður að segja losnar gríðarlega tíma hjá þér í lífinu eða ekki? Nei þarna er ég þá þarna er ég með forlagi sko. Já fyrirgeðu þetta er alveg ja, ja. Þú ert ekkert nýkominn í þetta lið neitt. Nei ég er bara leiður kemur til Danmörkur. Okay, okay. Fyrsta sem ég geri fótbolta lið. Þannig þú ert hrókurals fagnaðar þannig að þú mætir. Æ, ég segi það nú ekki, ég nú svona dýrkaður og dáður. Þögull maður. Ég er það. Er það? Já. Ok. Ég þögull maður. Satt sögumaður. Já, ég get alveg talað, ég ekki þannig, ég svona inn í mig að svoleiðis, en þú veist, í hóp, þú veist, ég ekki maður sem talar. Nei, bara gefur skýrslur. Bara svona, já. En þú selur fyrirtæki 2017 og áttu laus undan öllum skildum, já, svona, allan að dregst eitt ár þarna aftur. Já. 2018, þá ertu alveg stikkfrí. Já. En 2019, já. Þá er dregið upp úr hattinum íslensku barnabókaverðunin. Já. Og það er ekki Snæbjörn Arngrímsson sem að vinnur þau. Leile. Hver er það sem að getur sagt okkur það, hver vinnur? Já, betur, hvað nafn notaði ég? Ég held hún að það heiti Júlía Endo. Já, það mikla skáld. Já, svolítið fyndi vegna sko ég vildi ekki koma fram. Nei. Ég ætlaði bara þú veist, skrifundur þessu nafni Júlía og ætlaði bara ég veit ekki alveg hvað ég var svo hrættu kannski bara að ég fengi slæma dómi eða eitthvað sem ég sem gamall bók og útgefandi að fara að skrifa bækur Það er einhver svona pressa þarna já, kannski hrættu við það en ég ákveð bara reyna að koma með þessu frá mér sem tilnæmni, ég syns valin þessi velun og svo fæ ég mail á þess að adress sem ég búið julia.mendo@gmail.com eitthvað svona og frá dómnefndinu sem segir kæra Júlía hérna, vildir vera svo góð að hafa samband við okkur hjá forlæginu og ég segi, allir hefur unnið já svo ég skrifa til baka já, hérna hvað var það hérna, viljið eitthvað tala um mig já gætur hringt og ég segi, ég getur þetta ekkert hringt af því að ég er kallmaður og ég er reyna að vera kona Þannig ég segist vera stödd í, ég hafði bara lesið frétt um morguninn, að það var allt í mínus í Mósambik. Já, allt í mínus í Mósambik. Það var regn og það var flóð og semst allt í mínus og ég sagði, ég stödd í Mósambik og þú veist, ég get ekki hringt. Það er allt í mínus hér. Og, en hvað er málið? Ég get svarað, semst, e-mail, ég kemst af og til e-mail hér. Og Nei, við viljum ekkert vera í tölvu sambandum því, við viljum tala við því. Þú hringir bara þegar þú kemst í síma. Þannig að ég vissi ekki alveg hvernig ég átti að fara þessu og fer heim, ég var á skrifstofu þá, fer heim og tala svo, svona, ég er vannur og lesa keppni en hérna, ég vil ekki koma fram. Nú hérna vil ég að tala við mig og ég syns, skrifa að ég var kona. og þá er því svo sem, æ, snæ, hættu þessu hringdu bara, segðu þú hættu þessu bara þannig að ég hringdu og segði þetta ég þegar ég sem þykist eru Júlía og svo sem að, hérna svaraði Símon og sagði, hættu við hérna, Snæbjörn, þetta þú já er þetta eitthvað vitlega, hvað fjallar þessi bók sem þú sendið þú inn og fór að yfirherra mig í bókinni að því hún trúði ekki að þetta væri svona og ég hefði hvað alveg sagt það en, og svo vildi ég endilega að forlaði gæfi bókinu út þessi veluna bók út undir nafni Júlíu en dómnefndi vildi það ekki að því að þessum velun sem Ármann Káur Einar sem stopnaði þessum tíma og hann hefði ekkert hrifin á svona vitleysu Nei, hann hefði ekki, já, nákvæmum var tekið fyrir hansönd. Já, á. Þannig að ég varð að koma fram sem veluna höfundur. Ok. Það var alltaf lagi. Var það engin smá gaman? Þetta er alveg viðurkenning. Já, þú veist, ég var ánægður með það. Þú þetta væntum að vinna þessi velun? Ég var gífulega ánægður, glæður. Og ég meina, þetta er fyrsta bókin þín. Já. Og þú sem ert búin að vera svona mikið kringu bækur og getur allt í einu skrifað þær líka.
ég var alveg rosalega glaður rosalega glaður en hvað tókaði þið til þess að skrifa? Af hverju settu þessi niður og byrjar að skrifa? Það erfitt að skrifa já, sko ég sá þetta bara þessi velun auglýst og hugsaði hvort þetta var ekki bara sniðut að hérna prúfa þannig að velunin íttu þeir til þess að byrja já. Þau voru svona kvatinn sko já, já. Og hérna ég skrifaði þessa bók sko ég vissi þetta ekkit eins og svo oft sko að ég skrifaði fyrstu senuna og vissi ekki neitt hvað ég ætla að skrifa en svo strákur minn númi sem er hérna en núna títur hann hafði verið að lesa einhverja sögum einhvern ævintrilega mann í New York sem hafði sem sagt hafði sem sagt sagði að hann kæmi úr framtíðinni. Já, verðbréfamiðlarinn. Já. Já, hann sagði frá því mjög þetta frábært og ég notaði þennan mann í sögun sem til að byggja sögun upp. Sko þannig er og ég held að þessi svolítið gott sko að þegar maður býtlir svona sögur þá er nöðsilegt að hafa svona eitt fræ sko svo vex sagan út frá því. Ég meitt, Stephen King af því. Já, já, já. Þetta er alveg rétt og hérna ég hef ofta reynt að skipuleggja þú veist, ég byrjaði að skrifa bók og hérna svo lendi ég á vegvegin sem það er erfitt að finna upp á alltaf, vera alltaf að finna upp á okkur nýju skilurðu, hvert á þessi saga að fara hvað gerist og allt þetta þetta er ekkit auðvelt alltaf þannig að ofta hefum reynt það að geta búið til einhverja tímalínu hvernig, hvað gerist í þessari sögu skrjá svona niður og svo skrifa sögun eftir tímalínni en ég geti þetta aldrei það er, þú myndir segja að það var andstæðan við sögufræð já, eða þú veist, sömi gerðar svona geta alveg skrifa fallega bæku sko. Já, ég held að Issa skrifi bara upp sögulínna í Excel árunum og það er held ég svona ekki, nei, ég held að, er það ekki svona bara mýta kannski er það ég veit ekki En jú, hún er verðfræðingur já, já, hún heldur hún skýri það en þú veist, það er aðferð já, já, sjálfsög þetta eru sem þetta alveg tveir skólar sko. Já, en er þá, ertu sko þú byrjar að skrifa söguna og leifir sögunni bara að koma þér óvart já, þú veist ekki hvernig það endar með, ekki hugmynd ekki hugmynd, maður þannig að þú bullar rauninni bara já, það má segja það en svo að þú veist, skemmtilegasti hlut þess að skrifa sögu er að endur skrifa sögu skilur þið þegar maður kom búin að skrifa söguna og svo fer maður gegnum þetta og þú veist, svo byrjir púslispilið að gera þetta almennilegri sögu sko. Koma svona element inn til að fá sem sagt litina og lyktin og allt þetta dót inn í sögu sko. Þegar maður er að endurskrifa þú veist, fá allt þetta smáatum sem gerir skapar líf í sögu er erfitt að, finnst þér erfitt að skrifa? Það getur verið ansið erfitt, sko. Rithöfunda getur verið ansið dramatiski, svona gegnum tíðina, ritstíflan og náðsúrsir og hérna bara, maður sest fyrir framan með bláða plenna og blæðir, bara, og hérna, allt þetta. Ég skil alveg, þú veist, ég skil alveg angist, höfunda, ég skil angist, höfunda. Ok. Og ég, eins og ég hef oft sagt, sko, ef ég hefði nú prófað þetta sjálfur, því ég var sjálfur bókuutgefandi, ég hefði orðið geðvikislega góð bókuutgefandi. Ég hefði orðið svo æðislegur bókuutgefandi. Ef þú hefði gert hvað? Ef ég hefði sjálfur ef ég gengið gegnum með að skrifa bækur sjálfur áður ég var bókuð. Ég hefði verið svo topp góður. Þannig að þú, já, ok, þú vilt meina að þú hafir ekki verið jafn góður og þú hefðir orðið. Nei. Nei, ok. Að því að þú veist þá hef skilið enn betur angist rithöfundar. Og er samband rithöfundar og forleggjara eða útgefanda þetta er alveg náið, þetta er ekkert bara þú skila bók, ég sel hana fyrir þig ég legg inn á þig þetta mismunandi sko okay. Milli sumra er gífulega náið þannig að þú hefðir verið betri forleggjari út frá bara sambandi þínu persónulega við rithöfundin vegna þess að ég held að þú veist að skilja þetta skilja ég segi ekki angist það er ekki þannig, ég bara þú veist að gera það svolítið dramatíst já, ég fíla já En þú veist, þetta getur verið ansi krefjandi að skrifa svo. Þú veist, þú ert einn og
og þú veist þú stendur algjörlega einn á bak við þetta og þú og svo kemur með þessa afurð sem sinns bók og þú veist þetta ansi persónulegt verk Já. Og ef þú slátrað þú getur alveg fengið sem sagt gert það skissu að finnast þér sjálfum slátrað persónulega þú veist þessi bókinni sko. Já. Þú veist þetta er rosalega sem sagt Já. Nei, ég skilar, og er þetta kannski hlutaði að þú ákvæmst að fara undir dulnefni? Ég sko, á þess að hugsa þetta sko, þá held ég að það sé bara, þú veist, hræðslan við að bregðast, hræðslan við að mistakast sem ég hef, þú veist, okkur að félum mig bakið dulnefni, á þess að ég hugsaði út í það þannig, en svo þú veist, svona, eftir og ekki geta það vel verið. Já. Að hræddurum að mistakast, hræddurum að feila. En ég meina þú líka sko með rithöfundan þú veist, þú stendur einn á baku þetta verk sem rithöfundur en það líka, þú veist, bara fjárhagsleg pressa og alls konar svona bara, þú veist, það svo margt sem, bara burt sér frá bara skáldskapnum og já, verkinu já. Sem mústu að búa til, þá er það bara einhvern veginn svo mikið, bara áhætt að gera þetta lífsum við þið veri. Já, þú veist, þetta eiginlega ótrúlega vonlust þannig séð, sko, þú veist, alltaf, það svo erfitt að ætla þessi að lifa af því að rithöfundur það eru ekki svo margir og Íslandir sem geta það Nei. En og líka við meina, nú við tekið viðtal við Ólaf Jóhann, Issu og Ragnar Já. Þau eru öll með hliðarstarf Já. Eða aðalstarf er Já. Svo maður að segja Já. Ólaf Jóhann ekki lengur sko. Nei, vissulega en samt hann skrifaði meðan hann var forstjóri hjá Sony og hérna vaknaði snemma og skrifaði og Yrsa er verkfræðingur og Ragnar lögfræðingur Já. Þetta ég dáist þessu fólki Hvað er máli með þessa afreksmenn sem þau eru? Af hverju er ekki bara nóg að vinna eitt starf? Og... Mér finnst þetta alveg ótrúlega að þau geti þetta bara Mér finnst þetta svo flott Já. Mér finnst þetta alveg ótrúlega mikill dugnaður og mér finnst það Já. Ég er bara með stjörnur augun við því, sko. En... Veist það svo flott? Fannst þér eins og Ólafur hérna, talaði að hann yrði að skrifa. Hann bara verður að gera það. Hann bara líði betur ef hann gerir það og líði verður ef hann sleppi því. Eitthvað sem þú tengir við? Nei, bara... nei, ég er ekki þannig að þú veist að ég sé algjörlega í mínu sem ég skrifa ekki, sko. Nei. En þú veist, það sem ég gerði rauninni og það er svona kannski svolítið upphefað aðeins öllu, var það að Þú veist, ég flut til Danmörkur og svo var hverstagurinn á dönsku. Ég tala dönsku á heimilinu og í vinnunni tali ég ensku eða dönsku. Og svo fann ég það á tímbil að ég hef að farin að svolítið bara eiginlega, ég hef alltaf verið ágætur að skrifa, sko. Að mér fannst ég orðin styrður að skrifa og ég fekk svolítið sjokk yfir því. Á þess að gera við rétt mikið því, en það er svolítið ágjur að því og svo ákvaðum við, held að vera 2014, að fara í taka 9 mánuða frí frá fólaginu og fara í heimsreisu. Vá. Tókum yngstu strákan okkur með og ákvaðum að ferðast í 9 mánuði í kringum heiminn. Og þá sem sagt, svo byrjaði bara að fólk skrifa, hvernig gengur hvað er ertu, Japana, bla bla eitthvað. Og ég var alltaf að skrifa á fólki og segja hvað ég væri og hvað ég var að gera þannig að þetta var langsum ekki jobb oft á ferðinni þannig ég segi, nú skrifaði bara dagbók og bendi fólki á að lesa dagbókinu mína þú veist, þú getur fylst með mér þú er ekki alltaf að spyrja mig hvernig gangi er svona þannig það byrjaði þá byrjaði sem sagt, að skrifa reglulega á, sem sagt, í þessa dagbók sem ég sett haldið meira og minna síðan ofanbylja og það sem sagt það er bara sko til þess að sem sagt vera að þjálfa íslenskuna og íslenska ritvöðvan Einmitt. En ég þjáist ekki ef ég skrif ekki og ég, þú veist það er ekki þannig Nei. Og að skrifa bækur er meira svona verkefni eða bara já, verkefni svona eins konar íþróttakefni þú veist,
langar að vera bestur, þú veist, langar að ná árangur í þessu. Já. Þú veist, þetta er ekki það að listamaðurinn í mér sé alveg sko viðþólslaus, heldur er bara frekar svona keppnismaðurinn sem vill koma fram. Ok. Og en nú þekkið þú bókabransa svo vel og veist hvernig hlutinni virka og hefur séð bækur ná miklum árangri og bækur ná engum árangri eða litlum árangri. Hvað svona, veist, ert þú að senda þína bók á eins og hérna hinn höfundurinn senda þig og sagði, þetta er metsölubók hérna, bara ég vil sjá þess að gefa nút í nokkrum hund. Nei, ég nei, ég geri það ekki, sko. Ekki? Nei, ég það nú bara vegna þess að þú veist, þetta er ekki alveg mín aðferð sko, í lífinu. Nei. Nei. En stefnir hátt, þú veist, þú ert sko, eins ljúfur og skemmtileg, það er svona sigurvegara. Þú veist, mér hefur svo gaman að þú veist, keppa. Já. Veist, gaman að keppa og gaman að vinna. Og þú veist, ég þetta þó ég sé lítið ekki út fyrir það, þú veist, það er svona þegar ég á fótboltavellum þá eins og ég mér finnst eins og það sé inn í mér svona vél sem knúin áfram af reiði. Þú veist, bara ílsku heila. Ég dýrvitlust inn í mér því ég spila fótbolta. Fólk sér það ekki og ég ger ekki nætt ljótt. Ég bara knúin áfram af þessu. Ég knúin áfram af alveg gífulegri reiði. Á fótboltavelli. Wow. Og þú veist, ég finn þessi mótor alveg svakalegur. Sko. Og þessi mótor vill að ég vinni. Þetta skrítið, en ég finn þetta alveg. Bara, ég getur verið alveg furious inn í mér. En finnur þetta ekki þegar þú ert að skrifa bækur? Eða selja bækur? Nei. Ekki? Nei. En ég meina, forlagið er líka keppni. Ég meina, það er að ennig forlög. Já. En ég vil vinna, sko. Mm. Vil vinna, eða, þú veist, það er þetta. Þú veist, ég hugsaði ekki, en ég held að ég sé knúin áfram af þessu, sko. Já. Ég knúin áfram að vilja vinna og knúin áfram að þóla ekki að tapa, ekki, þú veist, að vera hrættu við að tapa. Hrættur að vera ekki bestur. Já. En er það ekki bara gott að fá útrás fyrir það á fótboltavelli? Jú, en nú frekar en í viðskiptalífinu. Jú, það er alveg rétt en nú ég ekki spila ekki fótbolta lengur. Þú ert hættur? Já. En þú hleypur? Já, en sunnst ég sleita mér sunnst akkilis, þú veist, hérna, hásinna, já, fjandi. Já, og þá gat ég ekki spila fótbolta. Og svo einhvern veginn bara datt ég út úr því að voru komin nýjir strákar að spila og svona. Eru leiðilegir, þessi nýju strákar. Nei, ekki þannig. Og þú veist, ég kölluðu mig ekki Zlatan. Jú. Nei, ég var bara, þú veist, ég fann ég var, þú veist, öllum var ekki góður og svona. Þannig, ég hljóp bara þessu brjóla ungur. Já, ok, er það svona að einhver leiti þitt sport núna? Ég leip. Þú hreyfið þið nefnilega? Ég leip, sko, leip svona 150 kilometra á mánuði. Já, vel gert. Og bara 10 kilometra annað hvert dag. Svona við það bíl. Það er reglan. Ja. Hérna, hvað heitir bókin? Eitthvað, what I think? When I talk about running. Murakami? Já. Hefur lesið hana? Já. Tengir við eitthvað svona? Sko, mér varst, ég man ekki alveg hvað var spekulega, en ég var sér að lesa henni, mér fannst það rosa skemmtileg þessu bók. Já, þetta er bara svona, þetta er í rauninni bara dagbók og innsinn inn í hvað hann er að hugsa, sko. Já, og mjög skemmtileg, sko. Eiginlega eftirminnilegasti hlutin í þeirri bók er það þegar hann heyri hljóðið í þegar svona baseball kylfan hittir bolta. Einmitt. Var þetta þeirri? Já. Það besta momenti í bókinni. Já. Þessi ótrúlega skyndi hamingja sem hann finnir. Já, það er að boltin smellur. Já, bang. Já. Svo fallið hljóð og hann bara æðislegt. Það er ofbúðslega hamingja já. Og ég maður þekkir þessi svona skyndi hamingja, allt ennum bara hvað er hamingja samar. Já, mér erst ekkert skrýtt, bara golfar að lifa örgla fyrir þetta, já. Bara að ná þessu akkurat já. Fá dræfið upp á sökið, sko. Já. Nei, mér fannst ekkert skemmtileg bók, sko, en ég hleyp mikið og bara, þú veist, ég vil hérna halda mér í formi, sko. Já, fínt að nota keppniskapið í það.
Ég get ekki sleppt því að nefna búgarð á Ítalíu í þínu lífi. Það er, ekki, það er smá hluti, það er smá kafli. Já, já. Eitt kafli í bókinni. Hvernig kom það til að þú byrjar að rækta ólífur? Já, það er nú svo fyndið eins og allt í mitt lífi. Þetta það var allt samkvæmt plani. Ekkið plan, algjört rugl. Sjálfskrifu æfisa, samkvæmt plani. Já, já. Nei, sko, máli var það að hérna, ég lendi í því að maður tók svona ofta þessir á fólaginu ef eitthvað var, þú veist að fara úrskeið svo kom maður og reddaði því sem eigandi fólagsins og eitt af verkefnum var að við höfum ákveða að gefa út bók um ólífuolíu ítalska ólífuolíu og þýðandinn var allt og sinn þannig ég tók bara, ég þýði þess bók og svo bara byrjaði ég að þýða á fullu og, en einhvern veginn leittist mér þessi bók fannst hún ekki nú líflegu Þannig ég byrjaði að semja inn í bókina, inn í kafla, inn í, ég veit ekki hvað sem ég höfundur er haldið, en inn í bókina sögu af fjölskyldu sem keypti ólífubúgarð og byrjaði að rækta ólífur á nýstarlegan hátt. Og þú ert að semja þessa sögu? Já, bara svona kafla og kafla inn í, inn í. Já. Þessi, þú veist, þetta var svona ólífuolían í púlíu, eða svona. Ólífuolían í Toskana er svona ólífuolíu og þess svona. Og þetta var svona alls konar ólífuolíu og svo var alltaf þessi hluti bætti alltaf hluti fjölskylduna Já. Hvernig hún tæklaði ólífuolíuna og kom með hænst sem var látið gangi kringum ólífutrén og þú veist nota lífrænan ábyrgð á þenn hátt í kringu trén og kindur voru látna gangi kring til að borða sem sagt neðstu greina þar og það var svona einhver svona vitleysa sem ég var með mér þótti það skemmtilegt að skrifa um þess að fjölskyldu inn í þess að bók, þetta var stutt bók og hérna, svo fer ég að tala við Susan konum minn þetta, hvað, þetta var nú gaman að þessu, að skrifa um þetta og akkur gerum við þetta ekki kaupum ólífubúkar og hérna, rektum ólífuoljur já, já, við getum gert það Svo byrjaði ég að skrifa til bænda á Sikili, hvort þið vissi ekki búgarð sem ég geti keypt. Já. Það var íslendingur, langa, eignis, ég fikk fjölmörg tilbúð. Í búgarð? Já. Ok, fólk er hann að koma sér já, frá út, þessu. Já, en einhvern veginn fór ég eitthvað að hafa ágjur af akkur Sikili, þú veist, er ekki mafían sem fyrir að bögga mann þar. Þannig ég flutti mig. Og skrifaði til bænda í Púlíu sem suður hluti í Ítalíu og kemst þar í sambandu við mann sem þetta Mimmo og sem bara kontu ég með þrjá búkara og þessi til sölu þessi til sölu og ég sagði að þessi mér líst vel á þennan kontu þá og svo fljúum við sústel og svo kemur ljós þegar við komum niður hann var löngbúinn selja allar þessa búkara en hann átti svona húsarústir hér og þar Og með landi og kemur sig þetta hér, þið getur byggt hér hús og byrja að gefa okkur fíkjur sem hann tínur að trjánum og þetta var svo mikið ideal og ég svo bara, já, hey, við kaupum þetta Rústirnar? Kiptu rústirnar Og gerði hvað? Og svo bara byggðum við hús og hann á rústirnum sko já. Og ræktum þeim ólífinnar Þú bara lifði lífinu sem hún skrifaði um þarna. Já, gerði það sko. Og en sko, hversu, ég meina, og það er ennþá að starfa fyrir Ferdinandi eða eitthvað? Eða því þegar kapur lokið? Byrjaði að þegar við byggum á Íslandi sko, keftum þetta 2002. Já, svona langt síðan. Já, já, já. Og kanntu tryggs einu eða tvö í tengslum við þetta? Kanntu eitthvað fyrir þér? Ekki svo mikið. Þú veist bara, þú veist, það eru fólki í sveitinni sem er hjálpa manni og svona. Fínt. Ólífurektun engin galdur, sko. Nei. Nei, nei. Gömul, 300 ára gömul tré vaksa, það vaksa ólífuraðum. og þú veist, maður þarf að klippa þau og svona, en allt þetta gengur bara vel og við rektum þetta ólífur í þunga til núna bara í sem sett núna þegar kom þessi pest hérna þessi hvað heitir þetta nú, korona? Mér erist bara mjög skemmtilegt að það vitir ekki hvað hann heiti. Korona, veran? Já, komið. COVID, já. og hérna, þá var orðið sko, þá gotum ekki
ferðast til Ítalíu á tímabili. Já, einmitt, það lenti illa í því þarna. Og ég fór að hafa svo miklar áhyggjur, mér þótti vænt um þetta hús og þetta er lítið hús og mér þótti vænt um þetta allt kringum þetta og ég komst ekki og ég sá þetta bara þessu hnigna svo mikið, menn við vorum í burtu. Ég hafði svo miklar áhyggjur af þessu og ég ákvaði að nú skildi við selja þetta. Þá var hún líka búin að byggja hús á Íslandi, þetta var svona, þú veist, ég ekkert svona mikið fyrir það að eiga mikið að fasteignum, menn ég var alltaf inn komið allt til fasteignum og hringdi þá í bareigandann sem ég þekki þarna í litla þorpinu og spurði hvort hann vildi ekki kaupa. Jú. Og hann kom svo. Gamla trykkið maður, enn og aftur að nýta sér. Og pældi því, hann keypti og samningun er þetta bara með lögur. Og hann er tryggður með því hann borgaði 2000 júrus í fyrirframgreiðslu. 2000 eurur? Ja. Var þetta skilirði sem voru sett á þér? Nei, bara þú veist við innsigluðum samningi með því og þetta er það sem hann hefur greitt fyrir búkarinn. 2000 eurur. Bara heiðismanna samkomuleg? Já, svo borgar hann þeirn á pening. Ha, frábært. Skiptir svo þannig? Já. Já, hérna, þú veist komið bara í eitthvað fastegna veldið þarna? Já, nei, ég sín ekki fastegna veldið en þú veist... Forleggerinn sem gerist auðmaður? Ekki auðmaður, þetta bara... Nei, þetta bara, mér fannst leiðilegt að vita, einhvern veginn, ég sá alveg fyrir mér bara einhvern veginn gróðurinn vaks upp yfir húsið og trén, kafi og illgresi og allt bara svona, það var eitthvað svona leiðilegt. Ég oft ég fór að sofa á kvöldin var ég að hugsa um þetta og var þetta svo óþægilegt leðilegt get ekki sint þessu leðilegt að gera hlutin illa já, þú getur alveg séð þetta fyrir hvað þetta er eitthvað svo óþægilegt svo kemur þetta nýrtir og húsið allt í raka eða eitthvað, þú veist það bara eitthvað svona eitthvað sem var óþægilegt og já, og bara ekki, passaði ekki við mig. Nei. Þannig að búkarinn er, hann hefur liðið undir lok, allan í þín lífi. Ég sko, Pino, svo sem keypti þetta, hann sendir okkur alltaf myndir af því sem hann er að gera. Nó, ok. En ekki evrur, bara myndir. Myndir, já. Evrurnar koma síðar. Já, koma síðar. En Snæbjörn, þú gafst þarna út þessa bók sem vorum að ræða. Þú gefur út... Olífólíuna? Nei, fyrirgeðu, hérna, barnabókina. Sem vinnur verðlunin og þú fylgir henni eftir og fylgir þeirri bók eftir og gefur þrjár barnabækur og ert núna að gefa út hvað skal segja, bók fyrir fullorðna. Já, svona spennu bók. Já, og ert að færa þig upp um deild? Niður um deild, sko ég segja það. Ég veit ekki, nei, ég er ekki að fara um deildir. Sko. Nei, ég veit að höfundar eru viðkomir fyrir þessu, að barnabækur sé ekkit síri heldur en fyrir það fullurnu. Og þú veist, mér fannst ekki öðuldra að skrifa barnabókinu heldur en þessa fullur þess. Einmitt. Já, ég ákvað að prýfa að skrifa glæpasögu og hérna... Það er virkað fyrir íslensku höfunda. Já. Þú veist, það er að... Já, ég mér langaði að prófa það og hérna og ég var alveg eiginlega viðkynna það núna að ég var eiginlega opaslega stoltur þegar ég kláraði bókina. Vá. Wow. Og fólagið vildi ekki hún út. Ég fann alveg bara þú veist aðeinslisnaði, þú gast þetta alveg. Þetta var frábært, gott í þér. Og fannst það kannski ekki með bók nummer 1, 2 og 3? Jú, algjörlega, en bara þetta var eitthvað. Mér fannst það bara svolítið góð bókin. Já. Og hérna var svo eitthvað svo já, ég fann bara hvað ég var stoltur. Ég veit ekki nefn, ég fann að ég var ofsalega stoltur. Já, magna. Já. Og þú gefur þessa bók alveg bara undir eigin nafni og bara já. Það er nú góð tilfinning. Sko, já. Ég veit ekki hvernig fólk tekur svo móti bókina, getur vel verið að hún var algjörflop en ég finn það að ég er heila alveg rólegur. Já. Þó fólki finnst hún ekki góð að því, þú veist, mér finnst hún rosa góð. Mér finnst það sjálfum bara, mér tókst eitthvað. Bækur og kvikmyndir hafa svolítið þetta að það er svolítið verið að mæla velgengnina, það eru metsölu listar, það eru topplistar og svo eru gagnrýnendur sem skrifa hvað þeim finnst bókina. Já. Er þetta óþægilegt eða er þetta bara
og ég veit alveg að maður þarf að horfa framhjá þessu en ég svona bara hvernig þetta kemur við þig bara, þú veist, ert þú mögulega að skrifa og þú hugsar að þessi gangrindu munu hérna, ekki fíla þetta eða nei, ég hugsa aldrei neitt um svolítið að skrifa okay. En þú veist, þegar ég fæ dóma sko lestu þú? Já, ég lestu ég kannski ekki mikið aðtegli, ég kannski rámt en ég lest þá og gleðst yfir því sem er fallega sagt sko Og hringir yfir því sem illa satt Nei. Þú veist, maður verður eiginlega sko, þannig er þegar maður lesir í dóma þá finnst mér maður getur ekki verið ósammála eða sammála þeim sko þú veist, rítdómurinn hefur bara honum finnst þetta og þú getur ekki verið sammála því hvort að honum finnst þetta mm. allir saman hvað þér finnst þannig að þú getur ekki verið rífastu rítdómurinn honum finnst þetta Þú veist, það er ekkert að segja við því. Þó að mér finnist eitthvað annað og skiptir það bara engu máli. Þetta er dómurinn og hann er birtur. Svona er þetta. Þetta finnst þessum rítdómara. En ljúga sölutölunar? Ljúga þær ekki? Ljúga hverju? Sem sagt, þú vilt væntanlega skrifa og sem flestum líkir vel við það. Þannig að þegar að milljón eintök seljast að Dan Brown, þá er það svona svolítið, herðu, og mörgum finnst þetta gott. En ef bókin síðan selst ekki vel, er það þá, herri, ok, mörgum finnst þetta ekki gott, kannski er ég hérna eitthvað, nú er tilhæmni til að efast. Eða nú er tilhæmni til að vera stoltur. Sko, ég held að, þú veist, sumabækur, þú veist, bækur um bíflugur, eiga ekkit stóran leshóp, þú veist, það er ekki margir áhuga menn um þetta, skilur við. Þú veist, þannig að sölutölur er ekkit, segir ekkit svo mikið um gæði þú veist Dan Brown, Da Vinci líkillinn það er marga góður og frumlegar hugmyndir í bókinu sem svona tala til fólks en sem sagt ef maður lítur á hvernig persónusköpun og svona alls svona bókmyndaleg viðmið mm-hmm. þá er Dan Brown ekki sérlega góður höfundur mm-hmm. hann er bara, þú veist, bara miðlungs höfundur Já. En hann kemur mjög góður hugmyndir í Da Vinci líkillinn Já. Sem er svona að vekja áhuga og líkillinn að því að þessi bók seldist var það að það sem að skrifa það er svona lítið heillandi, svona atriði í bókinu sem er svona, ná og svo talaði maður þetta við næstum, ég er að lesa þannig bók og þetta er svolítið ótrúlegt og þú veist, ég aldrei vita það að mynda að Leonard Da Vinci að þetta sé hnýfur ég var að lesa bók, ég kíkti á það á netinu og það er hnýfur á myndin, það er alveg rétt og þú veist, það er svona heillandi margt en það er þessi bók sé eitthvað betri en aðra bók, það er ekki þú hún seljist í miljónu eintaka en þú veist ég les marga bók sem seljist alveg opaslega vel mér finnst það ekki alltaf sérstilega góða sko Nei. Svo ég les ég bók sem seljist alls ekki vel og mér finnst það algjörlega frábærar, skilur við þannig að þetta er svo persónubundi sko. Akkurat, og þetta er bara svona eins og poppari á móti klassiskum tónlistamann hérna, einhver má þykja yfir það hafin að selja milljón eintök Já, ég er sko ekkit yfir það hafin Nei, ég held að allir myndi kunna meta það ef að heimur myndi sína verkum sínum þá virðingu, en það bara og ég meina Þetta er ekkert bara sölutölur, þetta er bara fólk sem mögulega bara sekkur sér inn í þetta og fær gleði úr því að lesa bókina og bara, þú veist, þetta er bara gott fyrir alla, myndi ég segja. Þetta er bara fallegt að geta glatt eitthvað með einhverju svona sköpun. Já, það er alveg rétt. En það ekki? Jú. Og ég meina, ég myndaði hvað Harry Potter hefur haft mikil áhrif á kynnslóðir. Ég meina, þú veist, það er algjörlega ómetanlegt hvað Harry Potter hefur gert fyrir lestur hjá börnum eða hjá þessari þinni kynslu kannski Já. Og yngri Já. Fyrst er fólk verið að fara á mis við það að lesa minna sko, Mér finnst það að því ég hef svo opaslega miklu gleðið af því sjálfur en þú veist það er bara ekkit þú veist þetta er ekkit það er ekkit allir sem hafa sumu gleðið af því Nei. Sumir að eiga er með einbyrðir sér og sum fyrst ekkert áhugaverð sem stendur í bókum þú veist, það tekur alltaf langa tíma að fá pointið í þessu allt þetta Já. En ég fæði alveg svakilega mikið út og vildi óska að fleiri hefðu sömu gleðið af þessu og ég hef alveg áhugaverðslega gleðið af þessu
að lesa já. og skrifa já. Það er gleðilegt þó svo þessi angist já, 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 það er það sko það er þú veist það er fátt sem er þú veist, þegar mann gengur vel og er að skrifa eitthvað sem að mann finnst að þetta flæði allt og þetta er skemmtilegt, þetta er flott, þetta er vel gert það er opaslega góð tilfinning mm-hmm. en svo koma önnur augnablik það sem allt er svo ferkant og styrt og rekst á hvert annað og það er ekkit sérstilega skemmtilegt en þessi augnablik þau að yfirvinna allt annað þegar allt eitthvað það gengur upp og mann finnst mann hafa skrifa eitthvað flott sko eins og þú gerir með eitt satt orð sko þú veist, mér fannst margt svo skemmtilegt í því sem ég skrifaði sko, eða, þú veist, ég veit eitt hvort nokkrum öðrum það er stærsti sigurinn, maður já. Bara horfa á þannig, sjálfsög já, mér bara, finnst það eða þú lappar út úr þessu þannig og áður en að fólk lesi þetta á svona og það er þín tilfinning, það er það maður svolítið að varvita það sama hvernig gangriðindur og sölutölur Ég finnst gaman að hafa haft þessa gleði á að skrifa bókina. Ég skrifa hana mjög rætt, sko. Já. Og þú veist, sunda þessu finnst mér alveg bóstlega fyndið. þú veist, fyrir mig. Já. Góð moment. Þú líka verðist hafa að lifa lífinu svolítið í því að gera bara hluti sem eru fyndnir fyrir þig. Já, já. Og þegar maður lítir aftur á Guðbjartsvelunin og Ástu S og sumarhúsa mótilið og allt þetta, það er svona... Það virðist vera eins og að hafa verið eitthvað svona leikgleði í þessu öllu saman. Já, sko, það eiginlega eitt af því sem hefur glatt mér mest í lífinu, það var svolítið fyndið að ég var einhvern tjón í háskólu Íslands að ég fengi til að segja frá einhverju í bókmyndum og hérna og ég var þarna einhverju tvo tíma með nemendum, svo heyrði eftir á að ég fekk mail frá kennarinn sem sagði það var einn nefndi sem sagði hann hefur gert líf sitt að ævintýri Var þetta samanlega því? Mér finnst þetta bara allavega æðislegt mér finnst þetta svo frábært Já, ég tek alveg undir það ég meina þið voru að segja mér þetta og ég sagði það í byrjun þáttarins, ég get ekki beðið eftir að taka sundur bara hvernig allir þessi hluti gerðust og hvernig það spilaðist út fyrir þig og hvernig þú lýsið því þegar að trukkurinn keirir með bækurnar á Harry Potter og þú veist og að þú bara myndir ekki vilja selja forlagið þetta út að þú ert í bestu vinu í heimi þú veist, þetta allt hluti sem fólk mynd setja á sitt eigin líf Gerði líf sitt að ævintýri. Já. Það er betra nafn á sjálfskrifuðu ævisögun. Já, það er ekki flott. Jú, mjög gott. Snæbjörn, hvað það meira koma fram? Hvað er bók að koma út um jólin eða hvað? Já, hvernig, þetta kemur ekki alltaf út í óttopi? Já, bókin kemur, ég heyrði sko, útgefandi sendi mér SMS í gær og sagði að bókin er komin í skip og svo veit ég það að hún er á hægri siglingu til landsins núna. Okay. Frá Þýskalandi, sigli núna einhvers þær á Atlantshafi Já. Og svo kemur hún í búðir, er á að vera komin í búðir 10. oktober. Þá var frá þeim degi rætt að kaupa bókina. Ok, skemmtilegt. Og ertu, finnur fólk þið á einhverjum samfélagsmiðlum? Já. Þú ætlaðir að segja nei þarna, en það er... Nei, sko, þú veist, ég er skráður á Facebook. Já. Þú veist, ég veit í hvað það heitir reikningur. Jú. Það máli segja það, já, prófíl já. Og svo líka á Instagram já. Á ég svona reikning hvað kallar þetta en þú veist, ég nota þetta eiginlega aldrei Nei, ég var bara að vísi það hérna, ef fólk hefur gaman að þér og getur fylgst með þér einhvers þar, það var allan að kaktusin.is eða ekki? Ég, það er sem þessi dagbók einmitt, til þess að við halda íslenskunni já Það er mjög skemmtilegt, ég las nokkrar ferslur þetta er hérna góðu penni Fíblagangur eins og allt Já, sjálfsög, þetta er bara fíblagangur Snæbjörn, bara þúsund takk fyrir að koma virkilega skemmtileg yfirferð á lífinu og ég bara vona hérna, að gangi allt vel með bókina og ég bara hlakka til að sjá hvað skrifa næst Takk ekki hérna fyrir og takk á móti mér Mín er ánægð, takk